ပါတယ်မှာကျေးဇူးပါအားလုံးမင်္ဂလာပါရှင်ကျမ family physician တယောက်ပါဒီနေ့ညပြုလုပ်မဲ့ webinar လေးအကြောင်းကိုမိတ်ဆက်ပေးပါရစေရှင်ဒီနေ့ညပြုလုပ်မဲ့ webinar လေးက GBE နဲ့ STMMB group တို့ပေါင်းပြီးတော့ပြုလုပ်တဲ့ webinar လေးဖြစ်ပါတယ်ညဝေပေးမဲ့အကြောင်းအရာလေးကတော့ do and don't of anti-rheumatic drugs ဖြစ်ပါတယ်ညဝေပေးမဲ့ဆရာဝန်ကတော့USA က Florida University က MD တယောက်ဖြစ်တဲ့ Rheumatologist ဒေါက်တာဒေါ်မြင့်မြတ်သွေးပါရှင်ကျမတို့ဒီ Rheumatology နဲ့ပတ်သက်လို့ကျမတို့ General Practitioners တွေကအတွေ့အများပေမဲ့ယောဂတွေကအတွေ့အများပေမဲ့ updated drugs တွေကိုတော့ကျမတို့ရင်းနှီးမှုနည်းနည်းတယ်လို့ထင်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီ topic လေးကကျမတို့အတွက်အများကြီးအသုံးကျတဲ့topic လေးဖြစ်တယ်လို့ကျမတို့ခန်းစားရပါတယ်။အဲဒါကြောင့်အခုအချိန်လေးကြာပြီဖြစ်တဲ့အတွက် do and don't of anti-rheumatic drugs အကြောင်းကိုညှဝေပေးမယ့်ဒေါက်တာဒေါ်မြင့်မြတ်သွေးအားဒီစားစွာဖိတ်ကြားပါတယ်ရှင်။ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်။ ဟုတ် thank you မဟုတ်ကျမမြင့်မြတ်သွေးပါ IM1 က2000ကနေပြီးတော့ graduate ဖြစ်ပါတယ်အခုကျမ University of Florida မှာလုပ်နေတာ10နှစ်လောက်တော့ရှိသွားပြီပေါ့လေကျမ rheumatologist ပါအဲ့တော့ကျမဒီနေ့ topics လေးက dealing with the high risk medication ဒါကျမတို့ရဲ့ ICD-10 code တော်တော်များများfamily ကဖြစ်မယ်လို့ထင်တယ်ဒီဘက်မှာတော့အဲ့လိုစာယောဂတွေကိုကုတဲ့အခါမှာ ICD-10 code လေးနဲ့သွားတော့ကျမတို့အဲ့ဒီ ICD-10 code လေးကိုပဲယူလိုက်တယ် high risk medication use ပေါ့နော်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျမတို့မီးနဲ့ကစားနေတယ်ဒီမီးလေးတွေကိုသူ့ရဲ့ side effect တွေကိုဘယ်လိုမျိုးရှာဖွေပြီးတော့ prevent လုပ်ပြီးတော့ဒီ medication လေးတွေကိုသုံးမယ်ဆိုတာအရေးကြီးတဲ့အချက်လေးတွေအဲ့ဒီဗမာပြည်ဘက်မှာအသုံးများတဲ့ဟာကိုကျွန်မအထူးပြုပြီးတော့ပို့ပြီးတော့ပြောသွားပါမယ်ရှင့်အားလုံးစောင့်ရင်းနဲ့ဒါပေမဲ့လူတွေတော့တော်တော်များများတော့ရောက်လာကြပြီထင်ပါတယ်စောင့်ရင်းနဲ့ပြောချင်တာတော့ဒါ fun facts ပေါ့လေနော် what is rheumatologist တော်တော်များများမေးကြတယ်ဒီလား rheumatology ဆိုရင်တချို့ဗမာတွေကပဲဖြစ်ဖြစ် even နိုင်ငံသားတွေတောင်မှပဲဘာလဲ rheumatologist ဆိုတာဘာယောဂါကိုကုတာလဲပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါကျမတို့American Rheumatology Association ရဲ့definition လေးပေါ့နော်ကျမတို့က internist ဖြစ်တွေပါဒါမှမဟုတ် pediatricians so like we have just a further training in diagnosis and detection of the rheumatological disease. There are more than 120 different diseases, and then we consider ourselves as a medical detective, trying to get a detailed history of physical exam and get into the point. Autoimmune rheumatology necessary, so it's consultation yada internal medicine. So. We enjoy our life. Those the survey any survey pure 2018 was survey the 4 out of 5 rheumatologists want to be a rheumatologist one so it's just a fun fact so roadmap pure so in the rheumatology field is kind of new the rheumatological disease she get arthritis she get the mind ma so in Egyptian mummy the podagra she the cow no cow ma podagra the eventရှိတဲ့ဟာကိုစာရေးပေးမှတွေ့ရတယ် 15,000 BC ကနေတွေ့ရတယ် and there are many Eastern West medicine and describing different types of arthritis but in 1538-16 so that this doctor Golimti Balu is a French physician, a father of rheumatology so it's kind of it's developed that time and then Dr. Still and Dr. Felty, those are the kind of well-known doctors because we have a disease with their name. In 1924, the rheumatoid arthritis goes up, described loaded. Lupus 1988, Sir William Oster Sapiro described located what are the manifestation or systemic manifestation of SLE. So basically it's a kind of a new branch in the medicine like in a 20th century Jaramabe Sapiro developed the rheumatology so
group လေးอ่ะ 21 century မှာ 21 century မှာတော့ rapidly advanced because of the thanks to the scientists and immunology genetic and imaging techniques ကြောင့် therapeutic agent တွေအများကြီးပေါ်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ကျမတို့လူနာတွေကိုပို့ပြီးတော့ကုနိုင်လာခဲ့တယ် so စိတ်ဝင်စားစရာတစ်ခုက aspirin က 1897 မှာlike တော့စပြီးတော့သုံးခဲ့ပြီးတော့20th century အထိက most of the rheumatological disease တွေကိုNSAID နဲ့ပဲကုနေတာပေါ့နော် the milestone of rheumatology ဘယ်လိုဒီဆေးတွေကိုသုံးဖို့နားလည်လာတဲ့ဟာလေးတွေကတော့glucocorticoid use က in 1950 now methotrexate how we understand how to use the low dose of methotrexate in 1950 and then there are many articles I can share with you all so became a low dose methotrexate became a pivotal drug for the many and rheumatological disease so ကျွန်မ methotrexate ကိုလည်းဒီဦးစားပေးပြီးတော့ပြောသွားပါမယ်နောက်တစ်ခုက biological ပေါ့နော် biological တွေက animal model 1992 and the market in 1999ဆိုတော့ biological ဒီပေါ်လာတာကအများကြီးဒီ a lot of rheumatological drugs disease တွေကိုကုသဖို့အတွက်ကျွန်မအထောက်အကူဖြစ်လာပါတယ် so that's a just quick roadmap ဆိုတော့ဒီ slide လေးပေါ်မှာတော့ကျွန်မနည်းနည်းအချိန်ယူခြင်းနဲ့အဲ့တော့ anti rheumatic drug ဒီမှာပေါ့နော်ဒါအကုန်လုံးမဟုတ်ပေမဲ့ကျွန်မတို့ anti rheumatic drug တွေကိုဒီလိုနှစ်ပိုင်းခွဲလို့ရပါတယ်ကျွန်မပြောမဲ့ထဲမှာဒီမှာပဲဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် NSAID တော့မပါပါဘူး NSAID ပေါ့နော် non steroidal anti inflammatory medication တွေကဒီမှာမဟုတ်ပါဘူးဒီမှာဆို disease modifying agent မဟုတ်ပါဘူးဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီ topic တွေမှာတော့ကျွန်မမပါဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အဓိကသုံးနေတဲ့ rheumatology မှာသုံးနေတဲ့ဆေးကိုဒီလိုမျိုးနှစ်မျိုးခွဲပြီးတော့ကြည့်လို့ရတယ်တစ်ခုက connective tissue disease and other systemic disease တွေမှာသုံးတဲ့ဆေးနဲ့တစ်ခုကinflammatory arthritis လို့group like rheumatoid arthritis psoriatic arthritis ankylosing spondylitis ပေါ့နော်အဲ့လိုယောဂတွေမှာသုံးတဲ့ဆေးပါအဲ့တော့lupus မှာသုံးတဲ့ကျွန်မ SLE ပေါ့နော် SLE လို့ခေါ် lupus မှာသုံးတဲ့ဆေးတွေအများကြီးမရှိအသစ်တစ်မျိုးနှစ်မျိုးတော့ရှိတယ်ကျွန်မဒီထဲမှာမထည့်ထားဘူးဒါမဲ့လေအဓိကhydroxychloroquine azathioprine လို့ခေါ် Imuran and mycophenolate mofetil ဒါလူသိများပါတယ်အဲ့ဘာမှလည်းအများကြီးသုံးပါတယ် Cellsep ပါနောက်တစ်ခုက belimumab ဒါကတော့ first biologic we use in the lupus ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကinterstitial lung disease MCTD mixed connective tissue disease so သူကလည်းဟို severe lupus severe SLE လို့ပဲပြောကြပါစို့အဲ့လိုမျိုးဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့လေဟိုပို့ပြီးတော့strong ဖြစ်တဲ့ဆေးတွေIV ဆေးတွေသုံးရတယ်အဲဆို cyclophosphamide နဲ့ rituximab ပေါ့နော်ကျမတို့ဟို chemo medicine ပေးတယ်လို့လူနာတွေကိုပြောပါတယ်ပြောပြီးတော့ဒီဆေးတွေသုံးပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့connective tissue disease မဟုတ်ပေမဲ့အရေးကြီးတဲ့rheumatological group ထဲမှာဒီ gout crystal disease ပေါ့နော်ကျွန်မအဲ့အတွက်လည်းလက်ကျတစ်ခေါက်ပေးဘူးတယ်ဗမာပြည်ဒါပေမဲ့မမမီလို့နဲ့တော့မဟုတ်ထင်တယ်အဲ့ဒီ gout ကကျွန်မဒီမှာလဲနှစ်တိုင်းပြောတော့ဟိုကိုယ့်အကိုလည်း update လုပ်ဖြစ်တယ်လေအဲ့တော့အဲ့ဒီ lecture လေးကိုအဲ့ဒါ lecture လည်းတက်ရှိပါတယ်အဲ့ဒါဒီ talk မှာတော့ကျွန်မကိုချစ်စင်းကိုတော့ထည့်ပြောထားတယ်ဒီဟိုကျွန်မဒီမှာ list လုပ်ထားတဲ့ဆေးလေးတွေကတော့ဒါသူက uric acid ကိုကျစေတဲ့ဆေးတွေပါallopurinol fabusostat and interleukin IL-1 နောက်တစ်ခုက pegloticase pegloticase ကတော့တော်တော်အသုံးနေပါတယ်ဒါမဲ့လည်းဟိုရှိတယ်ဆိုတာလေးပဲဟိုထည့်ထားတာပါเนาะအခုအသုံးဟိုexpand လုပ်လာတာကတော့ anti IL-1 ပေါ့သူကတော့ထိုးဆေးပါ biologic ပါအကောက်မှာသုံးပါတယ်သူက acute gout တွေမှာသုံးပါတယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ပို့ပြီးတွေ့ရမယ်နောက်ပြီးတော့ GPA နဲ့ပို့ထိတွေ့ရမယ်ယောဂါတော့ inflammatory arthritis တွေလို့ထင်ပါတယ်အဲ့ဒီမှာတော့ conventional နဲ့ non conventional medicine ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့နှစ်ခုခွဲပါတယ် conventional မှာတော့ methotrexate leflunamide sulfasalazine ဒါပမာပြည်မှာရပါတယ်အသုံးလဲသုံးပါတယ်ကျွန်မ colleagues rheumatologist တွေသုံးပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ biological တွေပေါ့ biological ကတော့ it is those are available right now နောက်နှစ်မှာကျွန်မ lecture ပေးလို့ရှိရင်ဒီတက်ပို့ပြီးတော့ list ကများလာဖို့ပဲရှိတယ်ဒီနှစ်ကိုအနည်းဆုံးဆေးတစ်ခုနှစ်ခု approve လုပ်တော့ဒါကတော့ group name တွေပေါ့လေ interleukin anti IL-6 ဆိုတာတော့အားလုံးသိကြတဲ့ဟိုပါလေဟိုကိုဗစ်မှာသုံးတဲ့အတမရာဒီdosazimab ပေါ့နော်အဲ့ဒါရဲ့နောက်တစ်မျိုးအဲ့ဒီ group ပါအဲ့တော့အဲ့မှာနှစ်ခုပဲဆေးနှစ်ခုပဲပေါ်သေးတယ်ပေါ့လေအဲ့ဒါကတော့ anti inflammatory arthritis မှာသုံးတဲ့
ဆေးတွေပါကျမဒီနေရာမှာခဏလေး feedback လိုချင်တာကတော့ဒီဆေးတွေအပြင်တခြားဗမာပြည်မှာရတဲ့ဆေးတွေဒါမှမဟုတ်လို့ရှင်းလဲadditional ဆေးတော့ကျမဒါပေမဲ့ဒီထဲမှာ biological တွေနဲ့ဆရာတို့ဆရာမတို့အထီးတွေဘယ်လောက်ရှိလဲကျမဘယ်လောက်ပြောရမလဲဆိုတာသိချင်လို့ပါကျမက slide က45 slide ရှိတော့လေအချိန်ယူတဲ့အခါမှာသိချင်လို့ပါအသုံးများတဲ့ဆေးလေး4-5ခုလောက်နဲ့ biologic တွေကိုအရန်ပြောဖို့လိုမလို့ကျမအဲ့မိကုန်းလေး2ခုဖြည့်ပေးပါတယောက်ပေါ့နော် GP ကညီမတယောက်ဖြစ်chat ထဲမှာဖြည့်တယ်တဲ့adalimumab ကိုသုံးတယ် okay adalimumab က anti-TNF rituximab okay doxycycline က IL-6 ပါအဲ့ဒါခုနကကျွန်မပြောတဲ့ Atamra Rheumatology ကိုသိပါတယ် okay Baricitinib ကိုသိပါတယ် okay အဲ့တော့ Baricitinib ကတော့ကျွန်မဟုတ်တယ်ဒီထဲမှာမထည့်ထားဘူးအဲ့ဒါကanti inflammatory arthritis မှာတော့အဲ့ group ထဲမှာထည့်ရမှာပေါ့လေသူက biologic မဟုတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ပါ synthetic medication ပေါ့နော် Baricitinib okay ဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်တော့ TNF use လဲရှိတဲ့သဘောပဲပေါ့လေဟုတ်ကဲ့ကျွန်မအဲ့ဒါဆို rituximab ကတော့ကျွန်မအခုပြောမဲ့ထဲမှာမပါဘူးရှင်ဟုတ်ဒါဘာရေးထားလဲမသိ using OA diacerin okay so disease modifying anti-rheumatic drug ထဲမှာ osteoarthritis ကိုကုတဲ့ဆေးမပါဘူးเนาะthis is a use in inflammatory arthritis လို့ပြော osteoarthritis က inflammatory arthritis မဟုတ် degenerative arthritis and thenလေကျမတော်တော်များများဗမာမိတ်ဆွေဖြစ်လူနာတွေဖြစ်မေးကြကျမတို့ဒီမှာလေဗမာမျိုးတွေကြည့်လို့ရအောင်ဆိုပြီးတက်ကုသိုလ်ပစ္စည်းကန်လည်းဖွင့်တော့ကျွန်မဗမာတွေပဲတက်ကြည့်တဲ့အချိန်မှာသူတို့မေးကြတယ်ပေါ့အမလီကျွန်မကြီးပေါင်းဖြစ်နေပြီကြီးပေါင်းများဖြစ်နေပြီဆိုပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးအရန်stress ဖြစ်တယ်လေရိုးကြီးပေါင်းဆို osteoarthritis ကတော့အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်မကတော့လွယ်လွယ်လေးပြောအသက်40ရောက်လို့ x-ray ရရင်နာမနာ osteoarthritis ရှိမှာပဲ this is part of your life this is part of your disease လေနာ osteoarthritis ရှိတိုင်းနာကျမနာမယ် is not maybe they are not in pain but they have it အကြောင်းကျမရဲ့ colleagues တွေအဲ့လိုမျိုးစကားပြောပြတဲ့အခါမှာ osteoarthritis ကိုကုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ကျမတော့တခါတည်းတပတ်စာဆေးပေးမယ်အစား long term ဘာဖြစ်နိုင်လဲဆိုတာကိုတခါတည်းရှင်းပြလိုက်ပြီးတော့လိုရင်ဘယ်လောက်ဆေးကိုဘယ်လောက်တောက်ဆိုပြီးအဲ့လောက်ပဲပြောလိုက်တာပေါ့လေ and nonetheless ကျမဒီ topics လေးကိုပဲဆက်သွားလိုက်ပါမယ်အဲ့ဒါတော့နောက်ထပ်ဖြည့်ရှင်းလို့ရပါတယ်ဆိုတော့အဲ့တော့ဒီထဲမှာကျမselective and then some ပေါ့နော် most commonly used and important effects of the some of the medications ဆွေးနွေးသွားပါမယ်အဲ့တော့ပထမဆုံးဆွေးနွေးခြင်းနဲ့ဆေးရokay အဲ့ဒါကိုမပြောခင်ဒီ slides လေးကတော့ပေါ့နော် rheumatological disease တွေကမှာဆေးတွေကိုသုံးလို့ရှိရင်နောက်ထပ် diagnosis code တခုကျမတို့သုံးတာ long term use of chronic use of medication ဒီ medication တွေကတစ်ခါတင်ပြီးလို့ရှိရင် antihypertensive medicine လေးတွေပဲလို့ကျမရှင်းပြပါတယ်ရက်လိုက်လို့မရဘူးကုပြီးပျောက်သွားမှာမဟုတ်ဘူးလေအဲ့တော့တော်တော်များများကအကြာကြီးတောက်ရတယ်အဲ့ခါကျတော့ဘယ်လောက်တောက်ရမှာလဲလို့လူနာတွေမေးတတ်ရင်ဒါ most likely lifelong ပေါ့နော်အဲ့ခါကျတော့ဆေးမပေးခင်မှာဒီလောက်toxic ဖြစ်တဲ့ဆေးတွေကိုမပေးခင်မှာလူနာတယောက်ကိုမတင်ခင်မှာ correct diagnosis ဖြစ်ဖို့ကတော့အရေးကြီးပါတယ်ဒါကျွန်မ emphasize လည်းလုပ်ပါတယ်ဒါတော့ diagnosis ပေါ်မှာcorrect diagnosis မဖြစ်ဘဲနဲ့ဒီtoxic ဖြစ်တဲ့ medicine တွေကိုပေးတာတော့တရားမဖြစ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကလူနာတယောက်ရဲ့ adherence နဲ့လည်းလိုပါတယ်အဲ့ဒါမှပဲဒီယောဂတွေကိုလည်းကုလို့ရတယ်adherence နှုတ်မလို့ရှင်တော့တော်တော်များများဆေးတွေကအဲ့လို treatment failure ဖြစ်သွားတဲ့တစ်ချိန်လုံးလေမတောင်းနိုင်လို့ရှိလို့ရှင်နောက်တစ်ခါ risk benefit ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုတခါတည်းရှင်းပြပါတယ် so side effect ကတော့
သူတို့ကြောက်ကြတယ်ပေါ့နော်သူတပြည့်ဒီမှာတော့ pharmacy တွေမှာ 2 pages of side effect တွေပေးတယ်ဆိုတော့တကာတွေကတကယ်ရောဖြစ်မှာလားအဲဆိုရင်အဲ့ side effect တွေဖတ်ပြီးတော့ဘယ်သူမှမတောက်ရဲတော့ဗမာပြည်မှာလည်းရှိပါတယ် side effect တွေဖတ်မတောက် yes there is a risk but there is a benefit like which going to prevent further disease progression and so on like kind of even life threatening in lupus like so disease so we have to see that what are the risks and benefits so and then choice of medication and tailor to the patient. Yes, I said that that medication need to be lifelong, but it doesn't mean that like this medicine we can tailor and then choose the medicine based on the patient disease progression. So the pyramid လေးတော့ဟိုကျမတို့အရွယ်ဆရာဝန်လူကြီးတွေကျမတဲ့ senior တွေအမတွေတော့ဟိုဟာစားပေါ့ family အဖြစ်မဲ့ထင်ပါတယ်ဒီဘယ်ဘက်က pyramid လေးပေါ့နော်ငယ်ငယ်တော့အဲ့ဒီ Harrison textbook ထဲမှာဆိုရင်ဒီလိုမျိုးဟို rheumatoid arthritis ကိုကုလို့ရှင်းလို့ရှိရင် pyramid နဲ့သွားရမယ်အရင်ဆုံးNSAID ကိုသုံးမပြောက်တော့မှ anti malaria ကိုသုံး goal ကိုသုံးတယ်ပေါ့နော်ခုနကကျမ roadmap လေးမှာ quickly ပြောခဲ့တယ်လို့ပဲဟိုဟာ rheumatoid methotrexate ကို we use methotrexate in 1950 it's not that too long ago so that all the concept and then the concept of medicine has been changed to reverse pyramid you know in the about with like early diagnosis starting of the edema changing and then use of the biologic and then like in the parallel with the medical management in the parallel same time like past steroid use or education rehab and exercise those are important so this is a inverting of the pyramid now generation ကလေးတွေကတော့ဒီဘက်က pyramid မှာမြင်ဘူးတော့မယ်မထင်ဆိုတော့ပထမဆုံးကျွန်မရွေးထားတဲ့ medicine ကတော့အသုံးနဲ့များတဲ့ Methotrexate ပါအဲ့တော့ Methotrexate ကခုနပြောသလို1950မှာကျမတို့ rheumatology field မှာစသုံးပါတယ် there are many trial you can see like try Methotrexate pharmacologic low dose of Methotrexate use of Methotrexate being how we can prevent the joint damage ပေါ့နော် so rheumatoid in general two line rheumatoid arthritis ကိုပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် that's a autoimmune disease ဖြစ်တယ် inflammatory disease ဖြစ်ပြီးတော့ဒီ T cell ပါတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ immune cell ပါတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီလိုဟို methotrexate ကဒီ immune ဟိုinhibit လုပ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီ prevention of the joint damage ပေါ့နော်တကယ်လို့မကုပဲထားရင် rheumatoid arthritis ဆိုမကုပဲထားရင်ဘာဖြစ်မလဲဆိုတော့ within the 2 years မှာ patient can have a significant deformity ပေါ့ so cripple ပေါ့နော်အဲ့လိုဟို joint ဒီဘာခေါ်လဲ ulnar deviation နဲ့လက်တွေကောက်ကွေးကုန်တာအပြင် systemic inflammation မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ systemic inflammation such as like the uveitis ကနေ scleritis ပေါ့နော် episcleritis uveitis ကနေစပြီးတော့ pericardial effusion ထိဖြစ်နိုင်တယ်အတွက်ကြောင့်မလို့ နောက်တစ်ခုကတော့ခုနကတော့လည်း chat box ထဲမှာလည်းတွေ့ရတယ် now ဒီ rheumatoid arthritis is like we considering as a diabetes လေဟို is another risk of the cardiovascular disease လည်းဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကုသတယ်ပေါ့ဆိုတော့ methotrexate ကတော့ pivotal medication ပါ not just the rheumatoid arthritis alone and then it can be the steroid sparing agent for many other many other rheumatological conditions such as vasculitis like GCA giant cell arthritis temporal artery arthritis အဲ့မှာလေကျမတို့သုံးပါတယ်ဒါဆိုတော့ many rheumatological condition တွေမှာ vasculitis အဲ့လိုမျိုး condition တွေမှာသုံးပါတယ်So methotrexate first line therapy, good first line therapy, even though it is an old drug, even though there are multiple medication, we don't use the newer medication right away. Methotrexate is a first line therapy. We still know that there are still ongoing studies proven that like methotrexate is as good as a biologic. Now some body say methotrexate ကကောင်းလို့မှာပဲဆိုတာကိုအခုမှ recent published လုပ်ထားတဲ့ article တွေမှာလည်းမြင်ရပါတယ်အဲ့တော့ FDA approve လုပ်တာတော့1988ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျမဟို emphasize လုပ်ချင်တာတစ်ခုကသူက mechanism of action က cancer ကိုကုတဲ့အခါမှာ
dose ကမတူတယ်လို့ mechanism of action ကလည်းမတူပါဘူး autoimmune disease တွေကိုကုတဲ့အခါမှာသူက adenosine receptor mediated effect and diminish the inflammation ပေါ့နော်အဲ့သူကအဲ့လိုမျိုး action နဲ့လုပ်ပါတယ် quickly talking about the pharmacokinetic mechanism of action ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူကboth like kind of broad spectrum ပေါ့လေအဲ့လိုပဲပြောပါတော့ဟို T cell activation မှာrepression လုပ်တဲ့လိုမျိုးပဲ B cell မှာလည်းdown regulation လုပ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့လဲ steroid sparing အနေနဲ့ a lot of autoimmune disease တွေမှာသုံးလို့ရတာပါတခုက pharmacokinetic ကအရေးကြီးတဲ့အချက်ကဘာလဲဆိုတော့ကျွန်မသိစေချင်တာသူက kidney ကနေပြီးတော့ excrete လုပ်ပါတယ်အဲ့တော့ impaired GFR ဆိုလို့ရှိရင် increase the serum level နဲ့ it can lead to toxicity and methotrexate is a highly plasma bound medication ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ drug interaction ရှိပါတယ်အဲ့နှစ်ချက်ကဆေးကိုပေးတော့မယ်ဆိုရင်အရင်အရေးကြီးပါတယ်နောက်တစ်ခုကhigh dose လို့ကျမတို့မြင်လို့ရှိရင် high dose methotrexate ဆိုတာက oncology မှာသုံးတဲ့500 mg per meter square ပေါ့နော် and that kind of doses ကိုခေါ်တာဖြစ်ပြီးတော့ low dose methotrexate ကျမတို့ rheumatology မှာသုံးတာက 7.5 mg ကနေပြီးတော့ maximum 25 mg weekly အထိကိုကျမတို့က low dose methotrexate ကိုခေါ်ပါတယ် that is a dose what we use လေဆိုတော့ maximum 25 mg weekly နောက်တစ်ခုကmethotrexate ကသူကလာရင် 2.5 mg tablet နဲ့ပဲလာတယ်လာပြီးတဲ့အခါကျတော့ weekly medicine ဖြစ်ပါတယ်you get it's a like we always prescribe in weekly ပေါ့နော်ဆိုတော့ starting from 7.5 ကနေ3လုံးပေါ့3လုံးကနေပြီးတော့25 mg ဆိုတာ10လုံးပေါ့နော်အဲ့တော့3လုံးကနေ10လုံးအထိကိုတစ်ပတ်ကိုအဲ့လိုမျိုးတောက်လို့ရပါတယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ Down syndrome patient တွေမှာ methotrexate folate ကို regulate လုပ်တဲ့ပြဿနာရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်သူတို့မှာလည်း toxicity ပိုများပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်မဒီဟိုမှာ slides မှာ emphasize လုပ်ချင်တာတခုကrenal failure ပေါ့နော်ကြောက်ကပ် function မသိဘဲနဲ့ methotrexate ကိုမစသင့်ပါဘူးနောက်တစ်ခုကကြတော့အဲ့ဒါ methotrexate က drug interaction တွေအများများတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဖြစ်နိုင်တော့ဟိုတခြားဆေးတွေကိုအထူးသဖြင့်တော့ antibiotic ပေါ့နော် Bactrim လိုမျိုးဟို Septrin ဟိုမှာဘယ်လိုခေါ်လဲအဲ့ဘက်မှာ Bactrim ပဲခေါ်မယ်တင်တယ်အဲ့ဟို sulfur drug ပေါ့နော်အဲ့ sulfur နဲ့ triabyramine နှစ်ခုတွဲထားတဲ့ဒီအဲ့ဟာနဲ့ဆိုရင်လည်း high interaction ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ toxicity ဖြစ်တတ်ပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဟိုမှာမပေးတင်ပါဘူးကျွန်မဒီ topic ကိုပြောမယ်ဆိုပြီးတော့ဟိုပေါ့နော်ဟို literature search လုပ်တဲ့အခါမှာလေအိန္ဒိယဘက်ကအများကြီးဟိုသူတို့ case report တွေလေအဲ့ methotrexate toxicity case report တွေလုပ်ထားတာတွေ့တယ်ဓာတ်ပုံတွေနဲ့ပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့မှာများသောအားဖြင့်သူက renal function ကိုမစစ်ဘဲနဲ့ပေးပြီးတော့အနည်းဆုံးကျွန်မ2ခု3ခုပေးပါ2ခု3ခုတွေးလိုက်တဲ့ case report ပါပဲပါဟိုကတော့မဟုတ်အဲ့ဒါဟိုအဲ့ renal failure ကိုမသိဘဲနဲ့ methotrexate ပေးပြီးတော့လူနာ methotrexate toxicity နဲ့ဆေးရုံရောက်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ toxicity ဆိုရင်ဘာဖြစ်မလဲဆိုတော့ဒီလိုဆေးတွေပေးလို့ရှိရင်ကျမတို့ဟိုသွေးအမြဲစေရတယ်ဆိုတော့ဘာလို့ဆို နံပါတ်1ကတော့ bone marrow suppression အဲ့ဒါကိုတွေ့ကျင်တယ်နောက်အဲ့ဒါကိုအဓိကဟိုmyelosuppression ကျမတို့ detect လုပ်ချင်တယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခါ GI side effect တွေရှိအဲ့ဒါတော့ pretty common ဟိုnausea လေးနဲ့ diarrhea first few weeks မှာရပြီးနောက်ပြီးတော့ပြန်ကောင်းသွားတတ်တယ်နောက် stomatitis ပေါ့ဒါတော့ဟိုရိုးရိုးဟိုမှာတော့ side effect အနေနဲ့တော့မလာဘူး toxicity နည်းနည်း dose များပြီးတော့အဲ့လိုလူနာကအဆေးကို weekly တောက်ရမယ်အစားဟိုdaily တောက်မိတာတို့လေနောက်တစ်ခုကအဲ့လိုပြောပေါ့နားမလဲလို့ပေါ့ပထမစပြီးတော့ရှင်းပြတဲ့အချိန်မှာနားမလဲတယ်ဘယ်နဲ့သူတို့မှားတောက်တာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဒါမှမဟုတ်လေတခြား interaction drug interaction ဆေးတွေနဲ့အဲ့ဟိုတခြားဆေးတွေကိုတောက်မိလို့ဖြစ်ဖြစ်အဲ့လိုမျိုးအချိန်မှာ toxicity mild toxicity ဝင် stomatitis ဟို Steven Johnson sulfur allergy ဖြစ်တယ်လို့မျိုးဒါမဲ့သူက mucosa မှာပဲဖြစ်တဲ့ stomatitis တွေရပါတယ်နောက်တစ်ခုက interstitial pneumonitis အဲ့ဒါကကြတော့ methotrexate စတိုက်တဲ့အချိန်မှာပဲဖြစ်ဖြစ် in the middle of မှာပဲဖြစ်ဖြစ်သူကဟို cough and upper respiratory symptom နဲ့လာတယ်ဟိုစပေါ့နော် fever နဲ့အဲ့လိုမျိုးလည်းမဟုတ် viral လည်းမဟုတ်ဘူးတောက်လျှောက်ပဲချောင်းကချောင်းဆိုးလိုက်လုံးဝဟိုမကောင်းချက်စိတ်သွေးရိုက်ကြည့်ရင်တခါတလေမှာအဲ့လိုမျိုးဟို pneumonitis pattern တွေ့ရတခါလေလဲ clear ပေါ့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါမျိုးဆိုရင် interstitial pneumonitis ကိုဟို suspect ဖြစ်တင်ပါတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်လည်း methotrexate ကိုခဏရက်လိုက်ပြီးတော့စောင့်ကြည့်တင်တာပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ hepatotoxicity ပါဒါတော့လူတိုင်းတော်တော်များများသိပါတယ် myelosuppression နဲ့ hepatotoxicity ကတော့လူတိုင်းသိပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့လဲကျမတို့ဒီ CP ခေါ်မယ်နော်အဲ့မှာ CP နဲ့ဒီ liver function test ကိုဟိုကျမတို့ intervally ပေါ့ဒီဟိုစာမှာတော့
ကျမတို့ဒီဟို standard of care ကတော့3လတစ်ချိန်တော့အနည်းဆုံး chronic လူနာတွေတော့3လတစ်ချိန်တော့အနည်းဆုံးစစ်တင်ပါတယ်ဟိုဒီမှာတော့ဆေးရ prescription ပါမှရတာဆိုတော့အဲ့ဒါမစစ်ထားရင်ဟိုအရင်လူကလည်း long term စစ်တာတောက်နေကြလို့မဟုတ်ဘူးဆိုရင်ကျမတို့ဒီကဆရာဝန်တွေတော်တော်များများ prescription ရေးလို့မရေးတော့နောက်တစ်ခါတော့ risk of infection ပေါ့အခုကျမပြောမဲ့ဒီမှာ medication အကုန်လုံးကအဲ့ဒါတော့ဟို baseline မှာမဆို risk of infection ပါမှာပဲ risk of infection ကတော့အကုန်လုံးမှာရှိပါတယ်ဆိုတော့လူနာတွေကအားကြောက်တယ်ပေါ့အထူးသဖြင့် covid အချိန်တုန်းကကျမတို့လည်းအစ covid တလားဟို high ဟိုဟာလေအရန်လူတွေတည်တုန်းကဟိုဆက်ချင်းလှိုက်ပထမတော့ကလူတွေအရန်တည်တုန်းကဒီဆေးတွေကိုဘယ်လိုလုပ်ရမလဲကျမတို့တွေက oncology group ကပေါ့နော်ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတဲ့ဟာမျိုး question တွေအများကြီးရှိပါတယ်အဲ့တော့ yes risk of infection increased risk of infection but this is not like kind of somebody need to stay in the star right ဟို environment ကြီးဟိုမျိုးတွေမှာနေကြမှာပေါ့ standard of ဟိုပေါ့နော် standard of ဟို sterilization ဟို hygiene standard of hygiene care ပေါ့လေလက်ဆေးမယ်မဆမယ်တလောက်ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ဒီဟိုတူပါပဲဒီသူတို့ normal လူမျိုးပဲ normal environment မှာပဲနေလို့ရပါတယ် yes increased risk of infection but that not that extent လေဒါပေမဲ့တချို့ကြတော့ဟိုဟာပေါ့နော်ဒီ immune system ဟိုဟာမျိုး complement ဟိုဟာမတူတာတို့ဟို level မတူတာတို့ဒီဟိုသူတို့ရဲ့ enzyme ဟိုဟာမျိုးမတူတာတို့မှာတချို့လူတွေကတော့ပိုပြီး sick ဖြစ်တယ်အထူးသဖြင့်တော့ upper respiratory tract infection ကအဖြစ်များပါတယ်အဲ့လိုမျိုးခဏ sick ဖြစ်တယ်ဟိုစလဲ viral ပဲမဲ့လေခုလို့လဲဟိုစမျိုး recover ကိုမဖြစ်တော့ဘူးတစ်လောက်ရက်20လောက်ဟိုကလူကနေမကောင်းဖြစ်နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့လေဆေးတောက်ရတာနဲ့ဟိုဟာမတန်တော့ဘူးပေါ့လေလို့ဆိုတော့ level of the ဟိုဟာ medication ကိုဟို reduce လုပ်ဖို့အချိန်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးရဟိုဟာ indication about that we should step down the level of the immunosuppression ပေါ့ဆိုတော့ risk of infection ကတော့ကျွန်မအခုပြောမဲ့ဆေးတွေအကုန်လုံးမှာရှိပါတယ်now the methotrexate induced accelerated nodulosis that's a questionable but that is kind of we see it like rheumatoid arthritis မှာ nodules တွေဒီလိုနေရာတွေမှာလက်တွေမှာ nodules တွေဖြစ်တာ methotrexate ကြောင့်လားပေါ့နော်ဒါကတော့ methotrexate induced လားဆိုတော့ case report နဲ့ trial မှာ2000လောက်အထိတော့တော်တော်များများ look တယ်အခုနောက်ပိုင်းကျတော့အဲ့ဒီဘက်ကိုတိတ်ပြီးတော့ဟို emphasize မလုပ်ဒါပေမဲ့တအား nodularity တွေများလာတယ်ဆိုရင် methotrexate ကလည်းတောက်နေတာ9နှစ်ကနေအဲ့လိုပေါ့နော်10နှစ်ကျော်နေပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ it is a time to consider switching the methotrexate to something else ပေါ့နော်နောက်တစ်ခါ lymphoproliferative disorder mini lymphoma ပေါ့နော် methotrexate တောက်တဲ့လူတွေမှာဖြစ်ဖို့ chance ရှိပါတယ် renal toxicity အဲ့ဒါကတော့အဲ့ဒါငကိုကနေကလူနာက renal function မကောင်းတာကိုမသိတာပေါ့သူဟာသူ hypertension ကြောင့်ပဲ diabetes ကြောင့် renal function မကောင်းတာကိုမသိလို့ပဲပေးမိဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်း genetic ဟိုဟာလိုမျိုးက down syndrome လူမျိုးမှာပဲပေးမိဒါမှမဟုတ်လေ high dose ပေါ့နော်မသိဘဲနဲ့ပေးတဲ့ amount တဲ့ခုနကတော့ 7.5 to 25 mg weekly တဲ့ပို့ပေးမိလို့အဲ့လိုမျိုးတွေမှာrenal toxicity ဝင်တတ်ပါတယ် dialysis လိုလည်းအထိဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ neurotoxicity အဲ့ဒါတော့ရှားပါတယ်အဲ့တော့ managing the toxicity ဘာလုပ်မလဲ yes ကျမတို့ methotrexate မပေးခင်မှာကျမတို့ check box တဲ့ဟိုမေးခွန်းလေးတော့တွေ့တယ်နောက်ပြီးမှပဲပြန်ဖြေလိုက်မယ်နော်အဲ့တော့ methotrexate မပေးခင်မှာဘာလုပ်မလဲပေါ့မပေးခင်မှာ methotrexate မစခင်မှာလူနာမှာ liver toxicity က one of common side effect ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့မစခင်မှာလူနာမှာ chronic liver disease ရှိမရှိစစ်တင်ပါတယ်ကျမတို့ hepatitis B နဲ့ C ပေါ့မြန်မာမှာလည်းအဖြစ်များတော့ပိုပေါင်းစစ်တင်သေးတယ်နော် hepatitis B နဲ့ C ရှိပြီးတော့ active hepatitis B နဲ့ C ရှိတဲ့လူနာကို methotrexate လုံးဝမပေးသင့်ပါဘူးနောက်တစ်ခုကeven chronic ဟိုပါပေါ့နော် inactive အဲ့လို carrier တွေမှာတောင်မှပဲဒီကျမတို့ကတော့ဒီမှာ viral load လုပ်နိုင်တယ်လေနော် viral load ကိုဟို interval ပေါ့လေအနည်းဆုံးတစ်နှစ်ကို2ခါအဲ့လိုမျိုးလေးလုပ်ပါတယ်ဒါ liver function ကတော့ chronic liver disease မရှိတဲ့လူနာတောင်မှကျမတို့3လတစ်ကြိမ်စစ်ပါတယ်နော်နောက်တစ်ခုက NASH it is not like an of ဟိုဟာလေဟို contraindication ဒါမဲ့လေဂရုစိုက်ရမှာပေါ့နော် NASH ရှိနိုင်တဲ့လူနာအဲ့လိုမျိုး high BMI ရှိတဲ့လူနာအရက်တောက်မှာအရက်ဖြတ်လို့မရတဲ့လူနာအဲ့လိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟိုဆေးကြောင့်လေးမယ်ဟာပိုဆိုးတယ်သွေးလည်းမစစ်နိုင်ဘူးအဲ့လိုမျိုးဆိုတော့ဆေးကြောင့်လေးမှပိုဆိုးမယ်ဆိုတော့ဒါတွေကို screen out လုပ်တင်ပါတယ်အဲ့လိုမျိုးအရန်ဟို toxic ဖြစ်ဖို့ဟို toxicity ရနိုင်တဲ့လူနာတွေဆိုရင်တော့လည်းမပေးခင်မှာတော့ဟိုတစ်ခါပြန်ဟိုပေါ့နော်အားတော့ alternative ရှိလားပေါ့နော်ပြန်စဉ်းစားတင်ပါတယ်တခုကဟို NASH ကတော့အရန် common ဖြစ်တော့လေဟို
လုံးဝ contraindication တော့မဟုတ်ပေမဲ့ကျမတို့တော့ဒါတော့ကျမ personal ဟိုပါပေါ့လေ high dose ကိုကျမမသုံးပါဘူးကျမ25 mg ထိပဲတော့မှမသွားပုံမှန်ကကျမတို့ဒီ rheumatoid arthritis လူနာတွေမှာအနည်းဆုံး15 to 20 mg တော့ methotrexate ကိုကျမတို့commonly သုံးပါတယ်အဲ့လောက်ထိလူနာကိုတဖြည်းဖြည်းချင်းစလိုက်ပြီးတော့ 7.5 နဲ့စတယ်ဒါမှမဟုတ်10 mg နဲ့စတယ်စပြီးလို့ရှိရင်ဟိုပါပေါ့နော် every 2 months အော်ဒီမှာတဖြည်းဖြည်းတိုးသွားတာပေါ့အဲ့လိုတိုးသွားရင် maximum အဲ့လိုမျိုးဟို high dose ကိုပဲကျွန်မများသောအားဖြင့်ကျွန်မတို့ maintain လုပ်ထားပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီအထိကျွန်မအဲ့လိုမျိုး2025 ထိမသွားတော့ပေါ့နော်တကယ်လို့liver NASH အဲ့လို IBDU ဖြစ်တဲ့လူမျိုးလို့ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့အဲ့လို chronic alcohol use ဆိုရင်လည်း alternative methotrexate is တခြား alternative လေးနည်းနည်းပို့ပြီးတော့ less liver toxic ဖြစ်မဲ့ medication လေးကိုပို့ပြီးတော့သုံးချင်တာပေါ့နော်နောက်တစ်ခုက baseline chest x-ray အဲ့ဒါကလည်းကျမတို့recommend လုပ်ပါတယ်အထူးသဖြင့် high risk patient endemic area မှာအဓိကတော့ tuberculosis screening အတွက်ပါ active TB ရှိတဲ့လူ methotrexate ပေးမိရင်တော့miliary TB is not a joke လေအဲ့တော့ဟုတ်ပြီဒါမသုံးခင်မှာလူနာကိုဒီဟာစစ်ပါမယ်အဲ့တော့အဓိကတော့ဒီဟိုပါပေါ့ basic ဟိုဟာလေးပေါ့ lab test လေးနဲ့ CP နဲ့liver function test နဲ့ hepatitis panel ပေါ့နော်အဲ့ဒီ chest x-ray ပေါ့basically ပြောရင်တော့ကဲပေးနေတဲ့အချိန်မှာပါတယ်စစ်မလဲဆိုတော့ကျွန်မခုနလည်းပြောပြပါပြီအဲ့တော့ LFT နဲ့ CBC ကိုတစ်လဟိုပါပေါ့နော်ဆေးစပေးရင်တော့ပထမဆုံးတော့တစ်လ2လလောက်မှာစစစ်တယ်ဘလို့သူ့ရဲ့ဟိုတယောက်နဲ့တယောက်ကမတူဘူးဒီ dose ပေးမဲ့လေလူနာတယောက်နဲ့တယောက်သူ့ရဲ့ underlying condition နဲ့သူ့ရဲ့immune ဟိုဟာနဲ့မတူတဲ့အခါကျတော့တချို့လူနာတွေကချက်ချင်း react လုပ်တချို့နာရီလို့ဆိုတော့ကျမတို့နှစ်ပတ်မှာစစ်တယ်တကယ်တော့ ID လေးဒါပေမဲ့လည်းအနည်းဆုံးတော့1 month လောက်မှာဒီခုနပြောတဲ့ဆေးလေးတွေကိုခုနပြောတဲ့ဟိုဟာသွေးတွေပြန်စစ်တင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုက drug interaction ကိုလည်း view စိုက်ရပါမယ်အဲ့တော့ drug interaction ခုနကမေးခွန်းတစ်ခုတွေ့တယ် list လုပ်ပြအများကြီးပဲအဲ့ဒါလေး Google လုပ်ရင်လည်းရှာတွေ့လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်မ practical ကိုပြောချင်တာနော်ဘာကိုဘယ်ဆေးတွေကအဓိကသုံးပြီးဘယ်ဆေးတွေက interaction လုပ်မှာလဲဟို list of the medicine ကို list လုပ်ပြပြီးတော့ 2 pages of list မှာလေ maybe more that's not the point the point ကဘလောက်ဘယ်ဟာကကိုယ့်ရဲ့ဟိုမှာသုံးနေလဲဆိုတာပေါ့နော်အထူးသဖြင့်တော့ answer ပေါ့ဒါနေတဲ့လူနာတွေကကျမတို့ answer ကိုတွဲသုံးတယ်အဲ့တော့ answer မှာdrug interaction ရှိတယ်ဘာibuprofen တို့ meloxicam pyroxicam အကုန်လုံးက methotrexate level ကိုတက်စေတယ်ဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့များသောအားဖြင့်တော့ high risk ဒီမှာပေါ့အဲ့တော့ high risk လူနာတွေမှာခုနလို liver toxicity liver ဟိုပြဿနာဖြစ်နိုင်တဲ့လူနာတွေမှာတွဲသုံးတာကိုရှောင်တဲ့အထူးသဖြင့်တော့ high methotrexate ဟို dose ကနည်းနည်း moderate to high dose ပေါ့ above 15 mg ဆိုလို့ရှိရင်တော့ရှောင်သင့်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ lower dose နဲ့တော့လည်းမဖြစ်ပါဘူးhigh dose only လို့ကျွန်မဒီမှာရေးထားတာကဒါ oncology use ကိုပြောတာပါတကယ်ကကျွန်မတို့ rheumatology မှာသုံးတဲ့ low dose methotrexate နဲ့ drug interaction answer ဖြစ်တာအင်မတန်နည်းပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့တချို့ vaccination တွေမှာတော့မြန်မာပြည်မှာသိမရှိတော့ကျွန်မမပြောတော့အဲ့တော့management of overdose ပေါ့နော် management of overdose ကနောက်ထပ် slide တစ်ခုရှိ vaccination ကဒီမှာ relevant မဖြစ်တော့ကျွန်မကြောမယ်အဲ့တော့ခုနကတော့ drug interaction ကိုနည်းနည်း emphasize ပြန်ပြောရရင် concurrent use of trimethoprim ဒီကောင်ကဟိုဒီမှာတော့ Bactrim အမှ Septrin လို့ခေါ်ရတယ်နော်အဲ့တော့ increases of marrow suppression hepatotoxicity အဲ့ဒါတော့common လည်းဖြစ်တယ်ဒီက common antibiotic လေ UTI မှာခဏသုံးတော့အဲ့ဒါဟိုခေါင်းထဲမှာထည့်ထားတင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ခုန answer ကျွန်မပြောပြီးပြီနောက်သူက tetracycline တို့ phenytoin တို့ဒီအဲ့ဒီဆေးတွေကိုလည်း protein binding ကနေပြီးတော့ displace ဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ဒီဆေးတွေရဲ့side effect ကပိုများလာတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကprobenecid နဲ့ NSAID ကကြတော့ renal toxicity excretion ကိုdecrease ဖြစ်စေတာပါဆိုတော့ overdose ဖြစ်ရင်ဘယ်လို handle လုပ်မလဲ overdose ကဘာဖြစ်တယ်ခုနကကျွန်မပြောသလိုမျိုးပဲအဲ့ဒီအဲ့ဒီ India ဘက်မှာတော့အဲ့ဒီသူတို့ဟိုဟာလေ case report တွေခဏဟိုဟာရေးထားတာတွေ့တယ်အဲ့တော့methotrexate toxicity က level ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ဟို minor ကဆိုရင်တော့များသောအားဖြင့်တော့ hair loss နဲ့ psoriasis ပေါ့ဒါဆိုရင်တော့သိပြီနောက်တစ်ခုအဲ့ဒါဟိုကျမမှာလည်းလူနာတစ်ယောက်နှစ်ယောက်ရှိဘူးလေအဲ့ဒီဆေးရနည်းနည်းဟိုများတော့ဒါဆိုရင်တော့ဆေးကိုချက်ချင်းလျှော့မယ်အဲ့ဒီဟိုဟာခဏဟိုးထားလောက်ထားမယ်ပြီး short ပြီးမှပြန်ပေးမယ်ပေါ့ lower dose နဲ့ပြန်ပေးမယ်ပေါ့တခုက
ခုနကတော့ liver failure လို့ liver abnormal liver function test ပေါ့နော်အဲ့ဒါဖြစ်တာဆေးကိုရက်လိုက်ပြီးတော့ခဏ hold လုပ်ထားပြီးတော့ဆေးကို short ပေးတဲ့ပြန်စစ်ရင်ဒီreversible ပေါ့နော် it's not like permanent permanent liver failure အဲ့လိုမျိုးဖြစ်သွားတာမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့ပြန်ပြီးကောင်းလာတယ်နောက်တစ်ခုကဒီတက်ပို့ပြီး severity မှာဒီတက် toxicity ဖြစ်ရင်ကြတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ marrow suppression အဲ့ဒါ marrow suppression ထိဖြစ်ပြီဆိုတော့လူနာဆေးရုံတက်ရဖို့များတယ်ပေါ့နော်ဒီ depend on the level ပေါ့သူကrecover လုပ်ဖို့အချိန်ကနည်းနည်းကြာတယ်နောက်တစ်ခုကအားလုံးnotice လုပ်မိလားတော့မသိကျွန်မအဲ့ဒီ toxicity ပဲemphasize လုပ်ပြီးပြောနေတော့ mechanism of action မှာသူက methotrexate ကပေးပြီးချင်းအခုကောင်းသွားတဲ့စိတ်မျိုးမဟုတ်ဘူးเนาะ answer လိုမျိုးibuprofen တောက်လိုက်အခုတောက်လိုက်ကောင်းသွားတာမျိုးမဟုတ်ဘူး methotrexate ကit delayed action က6 weeks to 3 months တမှာ action ကစပြတယ် even though you started the medicine now that arthritis might not be better within 3 months. That's why initially we normally use together with the steroid for a few months and until that methotrexate kick in. So at allအဲ့လိုပဲtoxicity ဖြစ်လို့ဖြစ်မယ်ဖြစ်ဒါမျိုးပေါ့နော် infection ဖြစ်လို့ခဏ hold လုပ်ထားတာပဲဖြစ်ဆိုရင် same thing the excretion is still in your system like for another at least 6 weeks to 3 months လေနောက်အဲ့တော့ marrow suppression ဖြစ်တယ်အဲ့ marrow suppression ဖြစ်တာသူ့ရဲ့ sign ပေါ့နော်ဒီ methotrexate toxicity ရဲ့ sign အဲ့တော့it can be detected in 7 to 10 days after overdose မှာတွေ့နိုင်ပါတယ်လူနာကတော့ most commonly သူကအရန် fatigue ဖြစ်တယ်နှုံးတယ်လို့ပြောတယ် even though there is no toxicity methotrexate က weekly medicine ဖြစ်တယ်လူနာတွေတော်တော်များများ complain လုပ်တယ်ဒီနေ့ကဆိုတော့ methotrexate ကို Wednesday တောက်တယ်ဆိုနောက်တနေ့Thursday မှာဆိုလို့ရှိရင်အဲ့တနေ့ကလူပါနှုံးပြီးတော့မလှုပ်ချင်တော့အဲ့ရတော့မှအဲ့ဒါကပေါ့တော့20 to 30% လောက်လူနာတွေမှာတွေ့ရတယ်နောက်ရက်ဆုံးပြန်ကောင်းသွားရောနောက်တစ်ခုကတူတူပဲ diarrhea လဲအဲ့လိုမျိုးအဲ့ဒီရက် claim မှာခဏလေးဖြစ်တယ်ပြီးရင်ပြန်ကောင်းသွားပေါ့နော်အဲ့တော့ toxicity level ထိဖြစ်လာရင်တော့ခုနကတော့ normal တွေတက်ပို့ပြီးတော့ပို့ပြီးတော့တွေ့ရတာပေါ့လေအဲ့ဒီခုန symptom တွေကိုနောက်တော့ကျမတို့ serum level မလုပ်ပါဘူးဆေးရတော့ leucovorin ဆိုဆေးပေါ့ဒါတော့ဆေးရုံတက်ရတယ် dialysis အထိလုပ်ရတယ်အရင်တုန်းကကျမတို့ methotrexate ကို pulmonary disease ILD ရှိရင်မသုံးဘူးအခုတော့ conditionally recommended လို့ပြောပါတယ်အဲ့ဒါတော့ methotrexate ပါကျမနိုင်ဝက်လည်းဖြစ်သွားပြီဆိုတော့နောက်ဆေးတစ်ခုကိုထပ်သွားခြင်းနဲ့ hydroxychloroquine အရင်အသုံးကြပါတယ်anti malaria medicine သူကပီရူးမှာဒီ1600လောက်ကစတွေ့ပြီးတော့ hydroxychloroquine ကတော့ hydroxy group ကို chloroquine မှာတက်ပေါ့နော် attach လုပ်လိုက်တာအဲ့ဒါ1946မှာစပြီးတော့ကျမတို့လုပ်ပါတယ်ပြီးတော့များသောအားဖြင့်အဲ့ဒီ hydroxychloroquine ကိုပဲဒီဘက်မှာတော့အသုံးများပါတယ်low toxicity ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်လို့ဒါသူ့ရဲ့အပင်လေးပါဆိုတော့ hydroxychloroquine က malaria ကနေ300နေပြီးတော့ autoimmunity ကိုဘယ်လိုရှာဖွေတွေ့ရှိတာလဲဆိုတော့သူက malaria prevention အတွက်3ရင်းနဲ့that then they find out like it's good for the arthritis and then there are many studies done and then we understand a lot of mechanism of action ပေါ့နော်အဲ့တော့သူပေးတာကြတော့ဒါက malaria anti malaria prophylaxis ရဲ့ dose ပါခုနကကျွန်မပြောသွားတဲ့ဟာတွေအခုဒီကောင်က hydroxychloroquine က pivotal treatment of autoimmune disorder especially SLE ပေါ့နော် SLE မှာ rheumatoid arthritis မှာ anti-rheumatic အနေနဲ့သုံးတယ်ဒါပေမဲ့ methotrexate နဲ့ပေါင်းပြီးသုံးတာများတယ်သူတစ်ခုတည်းဆိုရင်တော့very low RA လိုမျိုးတော့ကုလို့ရပါမယ်it is not that strong enough to prevent the joint deformity ပေါ့လေ but it is a very very important and pivotal therapy for the SLE mechanism of action တွေအများကြီးပဲကျမdetail မသွားတော့ဘူးဒါ practical မှာအသုံးမကြလို့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီ mechanism of action ကိုနားလည်ခြင်းအပြင်hydroxychloroquine ကဘယ်လောက်ကောင်းလဲဆိုတာကျွန်မ summarize ဒီဟာလေးနဲ့လုပ်ထားပါတယ်ဆိုတော့ dose ပေါ့နော်အဲ့တော့အရင်တုန်းကကျွန်မတို့ 6.5 mg per kg သုံးတယ်ဒါပေမဲ့အခုdose က 5.5 mg per kg dose နဲ့ပဲပေးရပါတယ်စာအုပ်တွေထဲမှာ Google လုပ်ပြီးတော့ပဲဖြစ်ဖြစ် Hippocrates ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီယောဂဆိုရင်ငါဒီ dose ပေးလိုက်မယ်ဆိုတော့သွားတဲ့ဟာမျိုးမဟုတ်ဘူး hydroxychloroquine က kind of it came in with a 200 mg and then I mean 200 mg နဲ့ 400 mg ကြားတယ်ပဲ400 mg တက်တော့ပိုမပေးဘူးဒါပေမဲ့
Edima, no lunar weight jam, maybe papi, elozo, tomorrow, weight net, chain be that edge of body weight. Methotrexate, sorry, the hydroxychloroquine, now the sarcoidosis look for yoga male, a MSK, but not the joint pain it at Tomar, not neonatal lupus. Good are mechanism of Ashimajama, skip look to be made the neonatal lupus solar as a lipin, a mesiani, Kalea, Mumijin Pime. Lupus to Gagware, the hydroxychloroquine touching up. Now, anti-thrombotic effect, anti-thrombotic who are lupus lunarima, coagulopathy, hypercoagulopathy state in associated pipare, antiphospholipid antibody syndrome, covare. Error a lunarima solution, a alone who bought no the DVD, PE pite, risk and a biro, the hydroxychloroquine touching it. Gagwe Naimare. So, Daga, one of the who are. Online group who are the lupus paniculitis or these tools be like we don't use that kind of fixed dose anymore 5 milligram per kg. Toxic effect, metabolic effect, Amyai Piosia Shivime, Jama emphasize Lochinaga, Tisea excreted from the kidney, Pite Edwajam, renal failure, lunarima, Sepilushin, Tadita Mare. Now, again, just like Methotrexate, it doesn't work right away. So a good say baby, a good gun say them at Hama Pau, no, now error duale elue, at least 3 months like Nimatida. Now to about another intermediate adequate the hypoglycemia yard to the pino who as a lunar calaria, maintaining in a linear, Naguna to hypoglycemia episode in Yara, Luba who move or fake kid, Alumubono, who Manat sorry, Matarama, who nearly to the Musane, waited changing my pities and hypoglycemia liu, the teeth, ya, baby. Now to go duale, cyclosporin, the toxin level will lay, Pianzi bare. Now, Sjogren's syndrome, Sura, Owali, lupus, systemic disease, Aima, dry and dry mouth yarabono. So, the weak acetylcholine esterase inhibitor, Pieter Jamutua, the dry and dry mouth, Pieter sicker symptom, bono, and I let that dance. Toxicity, Adiga toxicity, Jamaru. Retinopathy uchaude. It is common. No, it is not common at all. 2%, even like that is after many years of use, after 5 to 10 years of use. But no, that may it's required the ophthalmology visit like yearly. Even though patient does never have a symptoms, we recommend it. But CNS and CVS symptom are not a cardiomyopathy, myopathy dose a yanya in Pietapare. Now the cardiac toxicity, who are Bacole, Kobe Masas in Tono, Nyai report loaded, prolonged QT intervention, ventricular tachycardia, Yabono, and prolonged QT yadaba. The time of the time medication, prolonged QT yadade, serine, Tuetone Kama, Lunayan and the line, Pietanashi, and maybe the Tita de Mare, Rena Nabatica, who do a Methotrexate, Methotrexate, about GFR less than 40, so don't know. Methotrexate don't know, the Tassi of young woman. Hydroxychloroquine, Eluro machine, that we made those go reduce low. The mom holution, the child who are city QT prolongation, PC, city barman solution, those go reduce local, the data, the mare, up, not acute myopathy, cardiomyopathy, but in general, what we get, and then it is not that common is the retinopathy because it is irreversible. We are Methotrexate, liver enzyme that say yeah like the Piangawa, Pianpiluya, the hydroxychloroquine, retinopathy, Yapilushi, Piamacano, to a permanent blindness, no blindness of a Chelsea account, Nemetua, Yadapino, a body who first one. Who got vision piatana today, not night driving piatana today, peripheral or central, like in the amount of vision feed tests look there, or Edima, who Nagua vision feed test net, Shimpiro, Chadavi Surane, tomorrow see ya like that. It can happen, but there is a report, a granulocytosis, like pancytopenia, aplastic anemia, it can happen. Okay, who should not take hydroxychloroquine? So,
နောက်တစ်ခုကပါလဲဆိုတော့ psoriasis ဖြစ်တဲ့ hydroxychloroquine တောက်ပြီးတော့မှ skin rash psoriasis like skin rash လေးတွေပေါ်လာလို့ရှိလို့အဲ့လိုမျိုး silver skin လေးပေါ်လာ hydroxy အဲ့ဒါဟို psoriasis လေးဖြစ်တတ်တယ်ဆိုတာလေးလည်းသိစေချင်ပါတယ်ဒီကောင်ကတော့ hydroxychloroquine level တွေမှာတိုင်းလို့ရမယ်မထင်ဘူးကျမတို့ဒီမှာတိုင်းတာကလည်းဟိုဟာလူနာရဲ့ compliance အတွက်တိုင်းတာဆိုတော့ကျွန်တော်တရား skip လုပ်မယ်နောက်ခုနဟိုဟာ Novel coronavirus တုန်းက hydroxychloroquine ကိုသူတို့ဘယ်လိုပေးတယ်ဆိုတာ400 to 1000 mg per day ဆိုတော့ခုနကျွန်မပြောတဲ့5 days ပဲပေးတာလေအဲ့ဒီအချိန်မှာအဲ့ QT prolongation နဲ့ပြဿနာတွေတက်တယ်အဲ့တော့ drug interaction again ခုနလိုမျိုးပြန်ပြော drug interaction တွေ list လုပ်ကြပါဆိုရင်တော့အများကြီးပဲ this is a 12 most common drug with the risk of QT prolongation ဆိုတော့ drug interaction ကဟိုပါပေါ့နော်ဟို commonly used medication တွေကိုပဲမှတ်မိဖို့က physician ရဲ့ဟိုပါပေါ့နော်မဟုတ်လို့ရှိရင်လည်းအဲ့ drug interaction ဟိုဟာလေးတွေ software လေးတွေရှိတယ်အဲ့ဒါလေးတော့အသုံးကျပါတယ်အဲ့ pharmacology တွေမှာဒါမဲ့လည်းနေ့တူကကိုသုံးနေတဲ့အဲ့ဒီ NSAID လိုဟာမျိုး antihypertensive လိုဟာမျိုးနဲ့ဒီဆေးတွေနဲ့ဘယ်လိုမျိုးဖြစ်တယ်ဆိုတာမျိုးလို့သုံးသိရင်တော့လေပိုကောင်းတာပေါ့လေအဲ့ဒါကစိတ်နှမျိုးပြီးသွားပြီเนาะနောက်စိတ်တစ်ခုကခုနကကျွန်မပထမ page မှာမပါပြီမဲ့ commonly used and then we did not aware of this medication side effect ဆိုတော့ကျွန်မအဲ့ cochicin ကိုဟိုပြောချင်ပါတယ်ဆိုတော့ cochicin လို့ပြောလိုက်အားလုံးက count ပဲပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ cochicin we can use in even FDA approved ဒီမှာ familial Mediterranean fever လို့ခေါ်တဲ့အဲ့ဒီ auto inflammatory disease ပေါ့လေဒီလို recurrent fever နဲ့လာပြီးတော့ amyloidosis ဖြစ်ပြီး renal failure ဖြစ်တဲ့ယောဂမျိုးအဲ့ဒီမှာသုံးမှုဟိုFDA approved လုပ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ သူက anti-mitotic drug anti-inflammatory but that is not NSAID right so we use in many other diseases, including the CPPD, Behçet's, and auto-inflammatory syndrome. Now, the 2020 primary care update, the literature search load the talk of your medicine, unstable coronary artery disease, the mountain is pure. I more data on machine, bright, I have a brightest loaded. So, pharmacokinetic ကသူကလည်း narrow therapeutic window so cochicin ကိုကျွန်မဒီမှာဒီ talk မှာထည့်ထားတဲ့အကြောင်းကဘာလဲဆိုတော့သူကလည်း drug interaction အရင်များတယ်နောက်တစ်ခုကဟိုပါပေါ့နော်သူကခုနကတော့ဒီacute ဟို medication ဟိုမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် acute gout attack မှာသုံးလို့ရတယ်ဆိုတော့ခုနကတော့ကျွန်မပြောခဲ့ပြီးသားဆေးနှစ်ခုလိုမျိုး3လလောက်နေမှ action ပြမယ်ဆေးမျိုးတော့မဟုတ်ဘူးသူက3လpeak က3 hours ဆိုရင်ရောက်တယ် half life က only ဟို31 hour ပဲရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ if you look at most of the pharmacological software they you have renal failure no you cannot use cochicin is that true No, you can use it and with the adjustment of the tools, but no. So ESRD model is 75% lower clearance, or nearly 75% so total clearance that need a body. The jamlu pay the choose warima the toxicity ကိုကာကွယ်ဖို့အတွက်အဲ့လိုမျိုးသုံးလို့မရဘူးလို့ရေးထားတာပါဒါပေမဲ့အဲ့လို liver failure renal failure ရှိရင်တော့we have to be very careful ဆိုတော့ဒီ table လေးကဆိုတော့ cochicin သုံးနည်းကဟို acute gout attack မှာကျမတို့ဟိုပါပေါ့နော်ဟို2 tablet stat so 0.6 mg ဗမာပြည်မှာတော့ 0.5 mg လာမယ်ထင်တယ်နော်အဲ့တော့2 tablet stat and then 1 tablet followed by the 1 hour and then at next day you can do like one tablet daily or 1 tablet BID until the acute attack resolve ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါ acute gout မှာသုံးတဲ့နည်းchronic prophylactic ကခေါင်းမှာလည်းgout arthritis မှာလည်းသုံးတယ် CPPD မှာလည်းသုံးတယ်တခြားခုနကျွန်မပြောတဲ့ auto inflammatory disease တွေ Behçet's disease တို့ပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာတွေမှာသုံးတဲ့အခါမှာ 0.6 mg ပုံမှန် normal patient like no CKD no liver problem ဆိုလို့ရှိရင် 0.6 mg to 0 daily to BID သုံးတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တကယ်လို့ patient ကဒီဆေးတွေပေါ်မှာရှိရင် CYP3 inhibitor ဆေးပေါ်မှာရှိရင်ပဲဖြစ်ဖြစ် creatinine clearance less than 30 or less than 50 or patient is on dialysis then we can modify the dose based on this like this like the table လေးမှာကြည့်နိုင်ပါတယ်
toxicity ဖြစ်ရင်ဘာဖြစ်မလဲဆိုတော့ toxicity က neuromyopathy ကအဓိကပေါ့နော်သူကmuscle weakness နဲ့လာတယ်ဒါပြီးတော့ elevated liver enzyme နဲ့လည်းbone marrow suppression အဲ့ဒါတော့ CKD လူနာတွေမှာပိုအတွေ့များပါတယ်အများဆုံးဆရာတို့တွေ့တဲ့ coaching toxicity ကတော့ diarrhea ပါအိမ်သာနဲ့မရအရင်တုန်းကကျမတို့ငယ်ငယ်တုန်းကဆိုလို့ရှိရင်သူက acute attack မှာ diarrhea ရတဲ့အထိကိုတိုက်တာလေဆိုအရင်ကျမတို့အခုဒါ limit say dose ကပြောင်းသွားတာအရင်တုန်းကဆိုရင်every 2 hour enter patient has diarrhea အဲ့လိုမျိုးကိုတိုက်ခဲ့တာအဲ့တော့ကိုချစ်စင်းရဲ့အဓိကနဲ့အမြဲတမ်းလို့မြင်ရမယ့် side effect ကတော့diarrhea ပဲ that's a quite significant diarrhea ရတယ်ဒါမဲ့လေ gout ကတော့တက်တာသွားတော့လူနာတွေက diarrhea ရပြီလေတောက်ကြတယ်ကိုချစ်စင်းကိုacute attack မှာသုံးတာကတော့if you cannot use within like first 12 hour then it's kind of useless ပဲလေသူကဖြစ်ချင်းမှာတိုက်ရတယ်အဲ့တော့ဒီ narrow therapeutic effect ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့တခြားဆေးတွေနဲ့ interaction ဖြစ်တာရယ်နောက်ပြီးတော့ဒီrenal failure မှာ adjustment လုပ်ရတယ်ဆိုတာလေးရခေါင်းကျွန်မ summarize လုပ်ချင်ပါတယ်ကိုချစ်စင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုတော့ဒီနေ့မနေ့ခုမှဒီ talk အတွက်မှကျွန်မထည့်ထားတာပါဆို Leflunamide ကဗမာပြည်မှာအရင်သုံးနေရှင်Arava ပေါ့နော်ဒီမှာတော့နေမှာသူကဒီမှာ FDA approved လုပ်တယ် RA အတွက် in 1999 but with this studies shows that Leflunamide is superior or to placebo and then similar to Methotrexate so Methotrexate လိုပါပဲကျွန်တော်တို့ rheumatoid arthritis မှာ another pivotal medication မှာand it is similar to Sulfasalazine in efficacy and side effect. So side effect wise, efficacy so the yoga တက်တာစီတဲ့ဟိုကလည်းအထူးလောက်ပဲရှိပါတယ်သူကတော့ဒီနေ့တစ်လုံးမှာအဲ့တော့ဆရာမတို့ pharmacology book မှာတွေ့လို့ရှင် loading dose တွေ့လိမ့်မယ်ကျမတို့ဒီလိုလုပ်သေးလားပြီးခဲ့ကျမ training မှာပဲဖြစ်ဖြစ်ကျမရဲ့ colleagues တွေမှာတော်တော်များဘယ်သူမှကျမတို့ loading dose ကိုမသုံးတော့ဘူးเนาะအဲ့ဒါလေးသိစေချင်ပါတယ်စာအုပ်ထဲမှာရှိသေးတယ်အဲ့တော့သူရဲ့ dose က10 to 20 mg daily ပါ10 mg daily that or 20 mg daily ပေါ့လေအဲ့တော့သူရဲ့ side effect ကလည်း similar to Methotrexate diarrhea rash abnormal liver function test ဒီမှာအကြီးနဲ့ရေးထားမှာ neuropathy ရတတ်တယ် neuropathy numbness tingling နဲ့ new numbness tingling နဲ့လူနာကအဲ့လို motor weakness ကတော့ rare ဖြစ်ပါတယ် sensory symptom နဲ့လာရင် Leflunamide လည်းတောက်နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့patient or the other radiculopathy from the spondylosis can possible but still you have to consider since for neuropathy Leflunamide induced neuropathy ဆေးကိုရက်ပြီးတော့စောင့်ကြည့်တင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုက Leflunamide ကိုလူနာတယောက်ကိုစတင်တော့မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီအမျိုးသမီးကကိုဝင်ဆောင်နိုင်တဲ့အချိန်အတွင်းမှာရှိရဲဆိုလို့ရှိရင်ဆေးမပေးခင်ကိုစဉ်းစားပါခဏစဉ်းစားပါဒါမှလူနာကို birth control တင်ထားနိုင်ပိုကောင်းပါတယ် Leflunamide ကပေးပြီးလို့ဆေးကိုရက်လိုက်လို့ရှိရင် Methotrexate ကိုရက်လိုက်လို့ရှိရင် like they can pregnant in a you know in the book 6 months ပေါ့လေဒါပေမဲ့ after 3 to 6 months မှာ safe to have a pregnancy but Leflunamide stay in your body for 2 years so Methotrexate ကိုပမာပြီးမှာအရန်သုံးတယ်SLE လူနာတွေမှာကျွန်မအများကြီးတွေ့တယ်သုံးထားတာဒါပေမဲ့သူတို့ကလေးမယူတော့ဘူးဆိုရင်တော့ကိစ္စမရှိဘူးเนาะကလေးယူမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ Leflunamide ကခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာ2 နှစ်နေတယ်အဲ့တော့unless you do wash out there's a way to wash out but it's not pleasant and then it's not easy to do it so စဉ်းစားပါပါပေါ့เนาะဒီဘာခေါ်လဲကလေးမွေးနိုင်တဲ့အချိန်အတွင်းမှာတော့အမျိုးသမီးတွေကိုသုံးတာကိုနည်းနည်းလေးတော့ရှောင်သင့်ပါတယ် Okay that's all conventional medicine what I want to discuss and then how much time I have left and I'm going to talk about 52 minutes so I'm going to talk about biological a little bit just a little bit so biological ဆိုတာခုနကတော့ဆရာတွေပြောတဲ့ adalimumab တို့toxicilumab တို့အားလုံးက biological ပါအဲ့တော့ဘာလို့ biological လို့ခေါ်တာလဲဆိုတော့it's kind of very expensive like in the $1,000 per shot လေဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ they are you know production process is somewhat
complicated as well. So it is made from the living organism. So some of the biologicals are human-based, some of them are mouse. So serum sickness syndrome, severe reaction, human-based, human and mice, side effect common side effect injectable medication is in Lunago injection low down, Siamazila Zamuli, or Dame who the Gelo who name Azule, who Napata Siamazila, we say to Bele Yavareti, to look at the Matuye, Tamele, who at a go to injection side reaction, but redness or just erythema minor injection or infusion reaction, like some other medication like chemo medicine. So we have to do the pre-medication for most of the infusion reaction kuna siali pure redoxim mesole pre-medication alleged reaction rash serum sickness kuna pure a mice molecule sensitive infection. Yes, so bacteria, tuberculosis and fungal, all kind of infection can happen. Rare infection candida, those or some other species like this not commonly seen in the normal population. Infection hepatotoxicity. Methotrexate Leflunamide adalimumab humera biosimilar so adalimumab India company hepatotoxicity cytopenia, leukopenia malignancy. Tomorrow 1999 Masabi approved Toromia reluctant cancer so DC cancer so lymphoma risk of lymphoma shibare DC pigima Eddie Halley screen low now that Wally to push it slightly. Now to development of new autoimmune disease. The sale don't let autoimmune disease day tabby polar pneumatic psoriasis. Toro Tusan humera correct adalimumab rheumatoid arthritis go psoriatic arthritis go psoriasis go or kulu yare FDA approved yoga to use alone kulu yare. But after you use that medicine and then develop another psoriasis who psoriasis so kulu yare say no say to be psoriasis Luna only immune cell T1 T2 changes down alumio psoriasis developed lunary now to demyelinating disease rare. Thankfully it is rare. It can happen like MS like medication but no must now to watch out MS like disease sorry drug induced lupus recently luna picture a colimumab look call it anti-TNF rash polar biopsy you like cutaneous lupus. Now lupus symptom now the thrombosis risk and a coloma machine me kuna Baricitinib look pure say this reality of pure check in epitama to a black box one in a parano black box one is around 8 temago thrombosis risk now to go IBD. That say a coloma hopu tomorrow psoriatic arthritis matone toss look core Eddie Cosentix to toss to a city donution IBD suraga a Crohn disease but no new diarrhea the inflammatory bowel disease edema a disease there nego machine website screening but before during Methotrexate pure solution. Tuberculosis screening is mandatory. If you don't have a tuberculosis screening, you should not start those medication. Hepatitis B and C. B and C activation. Methotrexate hepatitis B C she luna maga liver function solar liver chance the anti-TNF don't reactivation to the chance at tima pumyare. Hepatitis B and C or check history of cancer. Lunaga solid tumor cancer so in 5 years anti-TMF or maton now melanoma skin cancer no lower that alone but so to a risk of cancer malignancy risk so lymphoproliferative melanoma skin cancer risk now history of demyelinating disease MS multiple sclerosis yoga heart failure class 3-4 New York classification heart tiny more heart failure stable TNF heart failure
adalimumab သုံးလို့ရှိရင် heart failure ပိုဆိုးတတ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုက previous and concurrent conventional and biological ဒီမှာ use ဆိုတော့ဆေးတွေက combination သုံးလို့ရတယ်conventional နဲ့ non conventional သုံးလို့ရတယ်ဘာလဲဆိုတော့ Methotrexate က study တွေအကုန်လုံးကလည်းအဲ့လိုပဲလုပ်တာ Methotrexate နဲ့ adalimumab ပေါင်းပြီးသုံးတယ် Methotrexate Arava နဲ့ sorry Leflunamide နဲ့ဒီ biologic နဲ့ပေါင်းပြီးသုံးတယ်ဒါပေမဲ့ biologic နဲ့ biologic နှစ်ခုကိုပေါင်းလို့မရဘူးit's not recommended and then cell sub use က also အခုတော့severe case တွေမှာ Rheumatology နဲ့ဒီ mycophenolate ပေါ့လေ cell sub ပေါင်းပြီးတော့သုံးနေဒါပေမဲ့ it should be the very close monitoring close monitor system เนาะလို့မယ်နှမလို့ရှိရင်တော့the immune system is totally wiped out so we don't recommend that နောက်တစ်ခုကလူနာကိုသူကတစ်ခါသုံးပြီးတော့တစ်ခါဆေးထိုးပြီးတော့ကောင်းသွားမယ်ဟာမျိုးအကျောဆေးထိုးလိုက်လို့ကောင်းသွားပြီဆိုတဲ့ဟာမျိုးမဟုတ်ဘူးလေနော်အကြာကြီးသုံးရမှာကျမတစ်ခါတယောက်လုပ်ပြီးအဲ့ဒါရှိလားမရှိလားမသိဘူးဆေးတစ်လုံးထိုးယုံနဲ့လည်းမပြောက်ဘူးအဲ့တော့အမြဲတမ်းတော့ထိုးရမှာဆိုတော့အဲ့ဒီဆေးရဲ့ cost ကိုတက်နိုင်မှာမလားပေါ့နော်ဒါဆိုတချို့ယောဂါတွေကအဲ့လိုပေးနေပြီးတော့မှအဲ့အထူးသဖြင့်တော့ကျွန်မလည်းအများကြီးမြင်ပြီး psoriatic arthritis နဲ့ insurance ကြောင့်ပဲဖြစ်ဖြစ်ဖြစ်လူနာကအဲ့လိုဆေးကိုသုံးနေရင်လည်းရက်လိုက်လို့ရှိရင် rebound ပြန်ရတာကငကိုဟာတက်တောင်ပိုဆိုးတယ်လေအဲ့တော့ဒါရေရှည်သုံးမယ်ဆိုတာနဲ့ risk ကိုတော့ကျွန်မတို့လူနာနဲ့ discuss လုပ်ရတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့မှအဖြစ်နိုင်ဆုံးရေရှည်သုံးလို့အရာဆုံးဆေးမျိုးကို choice of medication ပေါ့အဲ့ဒါမျိုးလုပ်တင်ပါတယ်ဒါတော့ in general ပေါ့နော်ဒီ biologic မသုံးခင်မှာဘာလုပ်တင်တယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးပါကျွန်မ biologic ကိုတော့အဲ့လောက်နဲ့ပဲရက်လိုက်မယ်ဘာလို့vaccination နဲ့ကလည်းအဲ့ဒီဘက်မှာတိတ်ပြီးတော့သုံးမကြောက်လို့ကျွန်မထင်တယ်အဲ့တော့ skin cancer screening ကြားထဲမှာလုပ်တာတို့ဒီသုံးနေတဲ့အချိန်တွင်းမှာပေါ့နော် interval clinical exam နဲ့ routine lab ပေါ့လူနာခဏနမိုးနီးယားဖြစ်ပြန်ပြီတို့ကြ UTI ဖြစ်ပြန်ပြီတစ်လကိုတစ်ခါလောက်minor infection တစ်လနှစ်ခါသုံးခါလောက် minor infection ဝင်ပြီးတော့ဆေးရုံနှစ်ခါသုံးခါလောက်တက်နေရတယ်ဆိုရင်တော့လေကျမတို့ဒီit's time to stop this medication ပေါ့လေဆိုတော့ TB screening နဲ့တော့ဒီဘက်မှာတော့ပေါ့လေPPD ဒါမှမဟုတ် quantiferon gold test ကို yearly လုပ်တယ်မလုပ်ရင်တော့မှပဲလူနာရဲ့ signs and symptoms ဆိုပေါ့နော်အဲ့လိုသုံးဘူးတဲ့တွေမှာဆိုလို့ရှိရင် osteomyelitis လည်းဖြစ်တာပဲဒီ cystitis တို့အဲ့လိုမျိုးလူနာတွေရှိအဲ့တော့any kind of infection တွေလည်းမျိုး rare မျိုး infection risk of infection ကိုတော့လေ high suspicion နဲ့ပဲအမြဲတမ်းကြည့်နေရမှာ even လေကျမadalimumab သုံးတဲ့လူနာတယောက်ကျမ fellow တော့ဒီမှာမှလေးပဲ skin infection တွေပဲ cellulitis minor cellulitis ဖြစ်တာသူပြောတယ်ငါဆေး hold လုပ်ရမှာhold လုပ်ထားလို့ပြောလိုက်ပြီးတော့သူအဲ့နေညက်နေပဲဆေးရုံရောက်သွားဒီ cellulitis က lymphangitis နဲ့ spread ဖြစ်ပြီးတော့IV လို့လေအရမ်းမြန်တယ်ပုံမှန်လူတွေမျိုးမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီဆေးထိုးနေတဲ့လူနာတွေ infection spread ဖြစ်တာအရမ်းမြန်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီ urgent ပေါ့နော် medical antibiotic intervention is အရမ်းအရေးကြီးပါတယ်နောက်ဒါတော့ hepatitis B ရှိရဲ့Rheumatology နဲ့ anti-TNF therapy တွေက hepatitis B နဲ့ B infection လူနာတွေဆိုလို့ရှိရင် risk ကအရမ်းများတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့လို့ inactive disease တွေမှာပဲသုံးသင့်ပါတယ်နောက်ခုနကျွန်မskin cancer ပေါ့နော် abatacept နဲ့ doxycycline မှာတော့အဲ့ဒီ skin cancer report မလုပ်ပါဘူးကျန်တဲ့ biologic တွေမှာတော့ကျမတို့ skin cancer report လုပ်ပါတယ်တကယ်လို့ biologic hematological cancer ရှိရင်တော့ဒီ doxycycline lymphoma ပေါ့နော် lymphoma history ရှိရင်တော့ RA ကုကျင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ rituximab is the best medication ပေါ့လေprefer ဒီမှာဆိုတော့တခါဒါကျွန်မခုနပြောပြီးသားလေးတွေပေါ့နော်နောက်တစ်ခုက biologic တွေမှာဒါကတော့ TNF ကြီးပဲကျွန်မပြောထားတာ anti TNF က5မျိုးပေါ့နော်symphony က2မျိုးခွဲလိုက်ရင်6မျိုးခေါ်တာပေါ့ဒါပေမဲ့အခုက biosimilar လို့ခေါ်တယ်သူတို့နဲ့အတူတူပဲပေါ့လေ generic နဲ့တခြား formula အတူတူပဲဒါပေမဲ့တခြားနာမည်နဲ့တွေပေါ်လာတယ်ပေါ့အဲ့တော့
တခုဟိုပြောချင်တာသူတို့မှာ concurrent disease တွေရှိလို့ရှိရင် choice of medication based on the concurrent disease ဆိုတော့ humira ဆိုလို့ရှိရင်တော်တော်များများလူနာတွေက one autoimmune disease တွေ another autoimmune disease ကလည်းရှိတတ်တော့အဲ့လိုမျိုး ulcerative colitis ရှိတယ် Crohn disease ရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်instead of choosing the simple Enbrel ပေါ့ we should choose the humira ပေါ့ဆိုတော့ uveitis ရှိတယ်ဆိုရင် we should choose the humira ပေါ့နော် choice of medication ရေးကြည့်ပါတယ်ဆိုတော့ infection ကတော့ခုနကျွန်မလည်းပြောပြီးပါပြီအဲ့တော့ infection အရင်ဟိုဟာ risk ကများတယ်ဆိုတော့ conventional DMA နဲ့ဖြစ်တဲ့ကြောင့်ဖြစ်တဲ့ infection ကဒီ biologic တွေကပိုဆိုတယ်တော့ conventional DMA ကိုပို့ပြီးတော့ကျမတို့ဟို suggest လုပ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ဟိုတခြား infection risk အရင်များတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့လေ abatacept က is a kind of conditionally recommended ပေါ့ abatacept တော့အဲ့ဘက်မှာဒီဘက်မှာဟိုပါပေါ့ abatacept က T cell stimulating inhibitor ပါNow previous နဲ့ serious infection တွေရှိတယ်ဆိုတော့ biological ဒီမှာဟိုတိတ်မသုံးနေပေါ့ဒါဒီ chart တွေကကျွန်မခုနပြောပြပါပြီနောက်တစ်ခုက cardiovascular risk နဲ့ lipid panel ဆိုတော့ say anti-IL6 ပေါ့ခုန tocilizumab နဲ့ JAK inhibitor တွေဖြစ်တဲ့ Baricitinib ပေါ့နော်နောက် Xeljanz ပေါ့နော်အဲ့ say တွေကသူကဟို risk of activation of herpes zoster ဆိုတော့ရှင်တော့ပေါက်တတ်တယ်ဟိုဟာဘာခေါ်လဲရေယုံပေါက်တယ်ရေယုံပေါက်တဲ့ risk အရန်တွေ့တယ်အဲ့တော့ကျမတို့ရေယုံကာကွယ်ဆေးကိုအရင် vaccination အရင်ထိုးပြီးမှအဲ့ဒီဆေးတွေကိုပေးတယ်အဲ့ဒါကတော့ standard of care ပေါ့ကဲလို့မပေးနိုင်လို့ရှိရင်လည်းအဲ့ဒီ risk ရှိတယ်ဆိုတော့လူနာသိရမယ်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်လာတာနဲ့ဆေးကိုချက်ချင်းရက်ရတယ်နောက်တစ်ခုကဟိုဟာ lipid cholesterol တက်တယ်အဲ့ဒီဆေးတွေတောက်တဲ့အဲ့ဒီဆေးတွေထိုးတဲ့လူတွေတောက်တဲ့လူတွေပါ increase cholesterol level ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့အဲ့ဒါဟို3လနဲ့3လလောက်နေတဲ့အချိန်မှာ cholesterol level စစ်ပြီးတော့ cholesterol ဆေးပေးရမယ်ဆိုရင်ပေးတင်ပါတယ်ဆိုတော့ in summary it's over our now so I have to summarize in summary Yes, it's a rheumatological disease, a chronic disease. You have to use this kind of high-risk medication in long-term use. So, yes, you have to treat the patient and keep your patient well and happy. But you have to make a shared decision making with the patient. You get okay, you're going to get this side effect, but we have to monitor this, and you have to follow up with the doctor regularly. If not, I'm not going to give it. And yes, I want to make you happy, but you have to share the decision making that you have to know that you can get those kind of side effects. So we can watch for it and watch out for the new blood spot one. For example, Baricitinib ka through approved load on so a thrombosis his waga machine through adima he post wali market analysis there am low need I new black box one can happen and another the wali gout ma tone Febusostat is increased cardiovascular risk. That doesn't happen until 10 years after the marketing, So like we have to watch out for new black box warning, and then we have to update ourselves like what can happen, like what we should not use for, what we should be careful for our patient, and then also new indication. Even though the same medication that every year we have a new indication to use of therapy. So those are the things. So be patient. They are chronic patient. They're chronically ill, chronically painful. So be patient and listen to them, and then share the decision making and choose the medicine. That's about it. This is one other quote from Anonymous. These are my references. ကျွန်မချက်ထဲမှာအများကြီးတွေ့တယ်မိကုန်းနေအရင်ဖြည့်ပေးရမလားဘာလုပ်ပေးရမလဲသိဖတ်လို့ရလားတွေ့ရတယ်အဲ့တော့So, Patama Mego and Kuna in a second metara, Methotrexate be given together with folate or 1 day later. Okay. Hote, Kunatama pure tema, tema pure Mitalia, Methotrexate be alcohol matawa usura, with at least within 48 hours, tobacco to have it out there, really. Avoidance of alcohol, Folic acid တောက်ဖို့ဟိုအဲ့ဒါ mandatory ပါအဲ့ဒါလူနာကိုပြောရမှာပဲ Folic acid က recommended dose က5 to 7 mg per week ပေါ့နော်1 mg per day ကျမတို့တော့ဒီမှာအဲ့လိုပေးပါတယ် Methotrexate ကဆိုတော့
antifolic ပေါ့ဒါပေမဲ့ तू ကတကယ် mechanism of action ကအဲ့ folic acid က does not block the methotrexate ဆိုတော့ methotrexate absorption ဆိုတော့ methotrexate တောက်တဲ့နေ့မှာ folic acid မတောက်ရဘူးဆိုတာမှားပါတယ်I had that kind of concept when I was in internal medicine, and then like that has to be corrected. အဲ့တော့မဟုတ်ဘူး methotrexate ကိုခုနကတော့အဲ့မေးခွန်းဖြေရ should methotrexate be given together with folate or one day later. ဆိုတော့ folate ကကျွန်တော်တို့နေ့တိုင်းပေးတယ်တစ်ပတ်ကို9ရက်1 mg per day နဲ့ every day ပေးတယ်အဲ့တော့ methotrexate တောက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့နေ့မှာရက်လို့မရဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်မဘာသတိထားမိလဲဆိုတော့ဗမာပြည်မှာ folate ဆိုတာ5 mg နေလာတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒါကိုတော့တစ်ရက်သေးပေးတယ်ရှင်အဲ့တော့အဲ့လိုလုပ်ရင်လည်းမရဘူးလို့တော့မပြောချင်ဘူးဒါပေမဲ့ကျမတို့ practice နဲ့တော့နည်းနည်းကွာတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဘယ်နေ့မှာပဲပေးအဲ့မိကုံဖြေရမယ်ဆိုရင်တော့ဘယ်နေ့မှာပဲပေးမထူပါဘူးတူပါပဲအဲ့တော့အဲ့ဒါကိုပေးလိုက်လို့အဲ့ side effect ကချက်ချင်းဖြစ်သွားမှာမဟုတ်ဘူးလေနော်သူကတကယ် antidote က leucovorin စမဟုတ်ဘူးလေ folic acid မဟုတ်အဲ့တော့ခုနဒီမေးခွန်းတော့ကျွန်မပြောပြပါမယ် methotrexate နဲ့ interaction ဖြစ်မဲ့ drug တွေကအများကြီးပါအဲ့တော့ methotrexate ပေးထားတဲ့လူမှာချောင်းဆိုးတဲ့အကြောင်းရင်းတိတိကျကျရှာမရရင်ဖြစ်နိုင်ပါတယ်အဲ့ဒါကို differential diagnosis အနေနဲ့စဉ်းစားတင်ပါတယ်အဲ့တော့ clinical correlation ပေါ့နော်ဒီမှာတော့ကို clinical judgment ပေါ့အဲ့ဒါဖြစ်နိုင်တဲ့ differential တွေမှာထည့်စဉ်းစားရမယ်methotrexate ကိုခဏ hold လုပ်ထားလို့ရခုနကျွန်မပြော methotrexate ကို hold လုပ်ထားခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာနေတယ် like like 6 weeks to 3 months not totally excreted from the body but the drug level ကကွာသွားတယ်လေ the level of the pharmaco effective dose ကကွာသွားတယ်အဲ့ကကြတော့ခဏ hold လုပ်ထားလဲလူကသိတာပါတယ် How do you treat methotrexate induced pneumonitis and what is it fibrosis ဆိုတော့ methotrexate induced pneumonitis ကဘယ်လိုကုမလဲဆိုတော့ဆေးကိုရက်လိုက်တာပဲကျန်တာတော့ symptomatic therapy ပေါ့ antibiotic ပေးစရာမလိုsteroid ပေးလို့ရတယ်ဟုတ်တယ်ဘာလို့ two reason ပေါ့ one ကတော့ဒီbreathing တို့ improve ဖြစ်ဖို့ဒီမှာဒေါက်တာဂျိုလာမသိဖြေထားနော်နောက်တစ်ခုကကြတော့လူနာကလည်းarthritis flare ဖြစ်မှာလေအဲ့ဒီခါကျတော့ methotrexate ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ဘယ်ဆေးကိုပဲရခဏbridge လုပ်ဖို့သုံးတဲ့ဆေးကတော့ steroid ပဲလေကျမတို့စီမှာတော့ prednisone သုံးတယ်ပေါ့နော်arthritis long term သုံးတယ်ဆိုရင်တော့5 mg တက်ပုံမသုံး even 5 mg သုံးတာတော့မှပဲဒီ thoracic spine fracture နဲ့ဒီအများကြီးပဲနောက်ပိုင်း study တွေထွက်တယ်ဆိုတော့ကျမဖြစ်နိုင်လူနာကိုတခြားဆေးနဲ့ပဲ control ရအောင်လုပ်တယ် steroid ကိုရပ်ပလိုက်တာဘယ် RE မှာပဲဖြစ်ဖြစ် SLE မှာပဲဖြစ်ဖြစ် steroid ကို long term မဖြစ်နိုင်ရင်မသုံးပါဘူးဒါပေမဲ့အဲ့လို short အဲ့လိုတခြားမျိုးပေါ့နော် surgery လုပ်မယ်လို့flare ဖြစ်တယ်လို့ဆိုရင်တော့ဂျားထဲမှာ steroid က bridge လုပ်တာပေါ့လေ Can we use methotrexate in SLE nephropathy Can we use methotrexate in interstitial pneumonitis due to scleroderma Dr. Tang Wei okay Can we use methotrexate in SLE လို့ပဲကျွန်မနောက်က nephropathy ပါရင်တော့ nephropathy လို့တော့မပြောဘူးရှင်ပေါ့ lupus nephritis ပေါ့နော် SLE nephritis လို့ပြောမှာပေါ့ရောင်နေတာလေပတ်တီလောက်တော့မဟုတ်တော့ဘူးအဲ့တော့ SLE nephritis မှာသုံးလို့ရတဲ့ဆေးတွေမှာ methotrexate မပါပါဘူး SLE nephritis မှာ lupus nephritis မှာ class 1 to 6 ပေါ့လေ6ကတော့ကုလို့မရအဲ့ class 1 to 6မှာကုလို့ရတဲ့ဆေးတွေမှာ Sulfasalazine rituximab is controversial but cyclophosphamide and then now Baricitinib လို့ခေါ်တဲ့ Ballista and then အခု lupkin လို့ခေါ်တဲ့အဲဒီနောက်ထပ်ပေါ့ alpha inhibitor interferon calcineurin inhibitor အဲ့ဒါတွေသုံးတယ် methotrexate ကို lupus nephritis မှာသုံးလို့မရပါဘူးဒါပေမဲ့ lupus related arthritis inflammatory arthritis အထူးသဖြင့် MCTD လူနာတွေမှာအရန်လက်ရောင်တဲ့အခါမှာ arthritis အရန်ဆိုရင်တော့ methotrexate ကိုသုံးပါတယ် methotrexate is not as good as other medication in SLE scleroderma ကြောင့်ဖြစ်တဲ့ဟာကို interstitial pneumonitis လို့interstitial lung disease ပေါ့နော်သူက pneumonitis တင်တော့မကတော့သူက permanent damage ရသွားတာလေဒီ fibrosis interstitial fibrosis ပေါ့အရင်တုန်းကပြီးခဲ့တဲ့2 years ထိဒါကြောင့်မလို့ခုန slides ကိုတွေ့ကျွန်မ colleagues တွေကိုပြောဖို့ထည့်ထားတာမလို့လေခုန slide ကိုတွေ့ပါကျွန်မတို့ training မှာ
the bigger 2 years a tea in the ILD 2 AV surane methotrexate go yelite the methotrexate go fibrosis of chissy interstitial land disease ne go pobi sozi de so bilo chamaro yette da me aku ro edi kanga controversial conditionally so da to 100% မပြောနိုင်ပေမဲ့ related မဖြစ်ဖို့များတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့သုံးလို့ရပါတယ် methotrexate ကိုinterstitial ILD မှာအခု internationally ဟိုပေါ့နော် accepted theory အရသုံးလို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ treatment ကသုံးလို့ရတယ်ဆိုပေမဲ့ဟိုတခြားဆေးတွေလောက်တော့မကောင်းဘူးပေါ့ scleroderma မှာအခုဟာကဟိုတခြား Rheumatology တို့တခြားဆေးတွေကိုသူက approve လုပ်ထားပြီလေအဲ့ဒီကောင်ကြီး cell set တို့အဲ့ကောင်ကြီးကပို့ပြီးတော့ပိုကောင်းတယ်အဲ့ဒီ ILD ကိုကုဖို့လေ use of colchicine in cow how to stop the diarrhea stop the medicine ဆီကနေမျိုးခဏအများကြီးပဲမေးခွန်းနေမေး thank you ပါအဲ့တော့သူ့ဟိုဟာတဲ့dose step ပို့ပြီးတော့မသုံးအောင်လေကိုချစ်စင်ကအခုရက်လိုက်ရင်အခုခဏဟိုစာ result ပြသွားတယ် diarrhea chronic diarrhea မရဘူးရှင်ဆေးရက်လိုက်တာနဲ့တက်တာသွားမှာပဲလေ we have clinical dilemma patient have asymptomatic hypo or maybe hyperuricemia or gout with OA flare how to distinguish between those attacks ဒါတော့ကျွန်မပြောတဲ့ topics နဲ့မဆိုင်ဘူးပေါ့နော်ဆရာအဲ့ဒါတော့ဖြေနည်းနည်းရှည်မယ်အဲ့တော့အဓိကတော့ clinical correlation ပေါ့လေဒါမဲ့gout ရဲ့ attack နဲ့OA ကဟိုဟာ flare တော့လေမဖြစ်ဘူးပေါ့အဲ့လိုမျိုးရောင်လာပြီးနီလာပြီးဆိုရင်တော့အဲ့ဒါ OA plus something else over there လေ I want to know the diagnosis of seronegative RA ဆရာတောင်းဝင်ဘယ်လို diagnosis လုပ်မယ်လို့ပြောတာထင်တယ်နော်အဲ့တော့ seronegative RA ကိုဘယ်လို diagnosis လုပ်မလဲဆိုတော့ဟိုကလေAmerican Rheumatology Association ရဲ့ diagnostic criteria rheumatoid arthritis ကိုဖတ်ဖူးလားမသိဘူးအဲ့မှာဟို6ခုသွားတော့ဟိုဟာတွေနဲ့point system လေးနဲ့သွားတယ်update လုပ်ထားတယ်ဟိုမှာအဓိကrheumatoid arthritis ကို diagnosis လုပ်ဖို့ကလူနာကရောင်နေတဲ့joint ပေါ့နော် swollen tender joint ရှိရမယ်နောက်ပြီးတော့သူက chronic ဖြစ်ရမယ်ဆိုတော့ viral illness တွေမှာလည်းအဲ့လိုရောင်တတ်တယ်ဒါပေမဲ့သူက result ပြန်ဖြစ်သွားတယ် chronic ဖြစ်ရမယ်ဆိုတော့ more than 6 weeks နောက်ပြီးတော့ more than ပေါ့နော် polyarthritis ဖြစ်ရမယ် polyarthritis ဆိုတော့ more than 5 child ပေါ့ in theory ကနောက်တစ်ခုကit has to be inflammatory arthritis ပေါ့လေအဲ့လို persistent အဲ့လိုဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုကနောက်ပြီးတော့ဟိုပေါ့ supportive ဟိုတွေကတော့ ESR CRP တက်မယ်နောက်တစ်ခုကတော့ultrasound ကျွန်မကတော့ကျွန်မကultrasound training ယူထားတယ်ဆိုတော့ဒီ ultrasound မှာလည်း the synovitis ကိုတွေ့တယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ဒါ diagnosis of seronegative eye ပေါ့တချို့လူနာတွေကြတော့ဟိုအဲ့လိုမျိုးဟိုကိုယ်မှာ2လတစ်ခါလောက်ပေါ့3လလောက်ဇက်တိုက်လာနေပြီးတော့လူနာကတောက်လျှောက်ရောင်နေတာကိုလည်းတွေ့တယ် joint တွေကို clinically လည်းတွေ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ ESR CRP လည်းများတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ seronegative RA ကဟိုပါပေါ့လေprefer diagnosis ပေါ့တချို့အဲ့လိုမျိုးဟိုဆေးကုလိုက်မကုလိုက်လုပ်တဲ့လူတိုင်းမှာတကယ်ကိုသူတို့ RA deformity တွေပေါ်လာတာနောက်ပိုင်းလေမကုပဲထားလို့ရှိရင်လေအဲ့ဒါဆိုရင်တော့လေပို့ပြီးလွယ်တာပေါ့rheumatoid arthritis deformity တွေမှာဘာရှိလာရင်တော့ဆိုပါတော့ X-ray changes တွေရှိမယ် ulnar deviation တွေရှိမယ် rheumatoid nodules တွေပေါ်တယ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့လေ MCP တွေ bulky MCP ဒီ joint တွေ bulky ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါမျိုးတွေ clinical exam မှာကိုတွေ့ပါတယ် late disease မှာတော့ early disease မှာတော့early using of ultrasound နဲ့ MRI ပေါ့နော်အဲ့ဒါတော့ very suggested ပါဒါပေမဲ့အဓိက key point က chronic ဖြစ်ရမယ် polyarthritis ဖြစ်ရမယ်အဲ့ဒါနှစ်ခုပေါ့လေဆရာညိုမြင့်နောက်မေးခွန်းတစ်ခုကတချို့လူနာASO titer နဲ့ rheumatoid factor uric acid and all of which are sensitive and high in all patient almost အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ clinical history က test order က based on what you think မှာ order လုပ်တာလေဟို it is not just a screening test those are rheumatoid arthritis joint ဟိုဟာလေခြေမာလေးပဲရောင်ပြီးတော့ဒါမှမဟုတ် angle လေးတစ်ခုပဲရောင်ပြီးလာတဲ့လူနာတော့ကျွန်မ rheumatoid factor လုံးမှာမဟုတ်ဘူး ASO ကတော့ it's a long story I don't know it is a real disease I mean a lot of doctors order there I noticed that
it should not be the the disease given the joint pain. We don't do anymore. It's a useless test. Uric acid, yes. So uric acid karo rheumatoid factor false positive disease အများကြီးရှိတယ်နော် to the hepatitis C လူနာတွေက rheumatoid factor positive ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ anti-CCP ပါလောက်တာလေအဲ့တော့အဲ့ဒါတော့မြန်မာပြည်ဆရာဝန်တွေမကောက်ရှင်ဒီမှာလဲတူတူပဲအဲ့တော့ test က clinical ရဲ့ history ပေါ်မှာမူဒါကြောင့်ကျွန်မခုနကတော့ rheumatologist and medical detective ပဲပြော clinical history မှာပါမယ်နဲ့ test is useless you have to have a good clinical history and you have to think of the disease before you order the test Seattle rheumatology information share squeeze test positive ဖြစ်ရင်တဲ့ blood force လို့လေတဲ့ဆိုတော့ force ကအဲ့ဒါကတော့ဟိုပါပေါ့နော်သူတို့ဟိုစာအုပ်ထဲမှာဒီ instruction လောက်တာတော့ဟိုကျမတို့ joint ဆန်းရင်လေ pressure ပေါ့နော်သူကတော့အဲ့ millimeter တော့ကျမမေ့သွားပြီအဲ့ pressure ဒါပေမဲ့ anyway ဘာလဲဆိုတော့လွယ်တဲ့ဟာဘာလဲဆိုတော့ဒီလေကျမတို့ဒီလက်ဒီလက်သေးခွန်လေးကအယောင်ပင့်ကနေဟိုပါလေ blanch ဖြစ်သွားတဲ့ pressure လေအဲ့ဒီ pressure is enough to examine the joints male data ဆရာဇင်မင်းမေးထားတဲ့10နာရီလေ Leflunamide for male in birth control တဲ့ male data in contraception ကit's a controversial we don't have enough data to say that ဆိုတော့အဲ့ဒီ male ကအဲ့တော့ဟိုပါပေါ့နော်ကျမတို့အခုလောလောဆယ် quality improvement project လေးကျမနဲ့ fellow နဲ့လုပ်နေတာဟိုပါပေါ့ကျမတို့သုံးတဲ့လူနာတွေမှာကျမတို့ဒီဆေးတွေသုံးတဲ့လူနာတွေမှာ contraception screening လုံးမလို့ documentation လုံးမလို့ပေါ့နော်ဒီ notes ထဲမှာရေးမရေးပေါ့အဲ့ဒါကြည့်နေတာမှာကျမတို့C5မျိုးလုပ်တယ်ရှင်အဲ့ဒါလေနည်းနည်းအလွယ်ပြော Methotrexate ရယ် Leflunamide ရယ် Celsep ရယ်နောက်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ Celsep က mycophenolate ပေါ့လေနောက်တစ်ခါဘာပဲလဲ cyclophosphamide ရယ် Sulfasalazine ရယ်5မျိုးပေါ့နော်အဲ့ဒါ5မျိုးစလုံးကဆိုလိုတာ5မျိုးစလုံးက pregnancy မှာသုံးလို့မရဘူး pregnancy မှာ toxicity ရှိနောက်တစ်ခါအဲ့ pregnancy information ကတော့နောက်ထပ် lecture တစ်ခုဖြစ်မယ်ကျွန်မအဲ့ဒါ one of my interests I have a lecture about this too if it is useful for Myanmar I'm willing to give it ဆိုတော့အဲ့ဒီမှာဟိုပါလေdata ရှိတာဆိုလို့ cyclophosphamide တစ်ခုပဲရှိတယ်အရင်တုန်းက Celsep ကိုယောက်ျားလေးတွေမှာ Celsep တုံးရင်သူ့အမျိုးသမီးကိုလည်းဟို pregnancy မလုပ်ခိုင်းနဲ့ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒါပြီးခဲ့တဲ့3 year လောက်ကပြောတယ်အဲ့ဒါမဟုတ်တော့ပြန်ဘူးဆိုပြီးပြောတယ်ဆိုတော့ we don't have enough data so to answer that question Dr. Zemin ထက်ကိုပြောရင်တော့birth control သူ့မိန်းမကို birth control လုပ်စီရလိုမလားဆိုတော့မလိုဘူးပေါ့နော် but so we don't have enough data for that Most patient has joint pain and ache in clinic. What is it? Sometimes they say they are better with B supplementation, so we need to give calcium, magnesium, vitamin D. When answered, I mean that clinical features differentiate. Okay, that clinical diagnosis ကျမမမီတို့နဲ့မနစ်ကပြောတဲ့ lecture တစ်ခုမှာhow to diagnose a rheumatological inflammatory arthritis ဆိုတဲ့ဟာကိုကျမပြောသွားပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒါတော့အရှိကြီးဖြစ်မယ်ဆရာဒီမေကွန်နဲ့ပတ်သက်မယ်မထင်ဘူးနောက်တစ်ခါ vitamin use ပေါ့နော် vitamin use ကတော့ yes I might prescribe the calcium and vitamin D in patient who is on steroid it is recommended like prednisone more than 10 milligrams ဆိုတော့ methylprednisone သုံးတဲ့လူတွေဆိုရင် equivalent dose ကိုပြန်သုံးရမှာပေါ့နော်for more than 3 months you should and then vitamin D separate if patient has vitamin D deficiency I don't prescribe vitamin D without checking vitamin D level it is a toxic medication and then all the who hypervitaminosis နဲ့ယောဂအကုန်လုံးပျောက်တယ်ဆိုတဲ့ဟာက side effect မဟုတ်ဘူး it's a holistic approach and then we are side effect meeting right we don't talk about holistic so maybe holistic are right I don't know it is right or wrong but it is not side effect so အဲ့တော့အဲ့ဒါနှစ်ခုပဲကျွန်မသုံးတယ် vitamin B supplementation တခါမှမပေးဘူးဆရာဝန်ဖြစ်ခနဲ့ there is no evidence about those လေနောက်တစ်ခုကdeficiency ဖြစ်တဲ့လူတွေတော့ပေးမှာပေါ့လေalcohol တောက်လို့ B1 deficiency ဖြစ်တဲ့လူတွေအဲ့လိုမျိုးတော့ပေးမှာပေါ့လေroutinely join နာလို့တော့ vitamin D ရော calcium အဲ့ဒါမပေးနောက်တစ်ခုက woman after menopause မှာကျမတို့ရဲ့population ကနို့နဲ့နို့ထွက်ပစ္စည်းတောက်တာနည်းတယ်အဲ့ခါကျတော့အဲ့လိုမျိုးလူတွေမှာတော့လေ supplement သုံးတင်ပါတယ်ကျန်တာကတော့အဲ့ဒါတွေတောက်လို့တော့ joint pain ပျောက်သွားမှာမဟုတ်ဘူးသူက prevention of the osteoporosis ပဲ
NSAID ကမသုံးခင်ဆိုလို့ရှိရင် concurrent disease တွေကိုကြည့်ပါ comorbidity ကိုကြည့်ပါ NSAID ကကောင်းတယ် OA မှာတကယ်ကိုအနာတက်တာလေလူလဲ function လုပ်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ long term use ဟိုဟာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီဟိုဟာပေါ့နော်သွေးလေးဟိုဟာပေါ့3လတစ်ခါမဟုတ်တော့မှပဲတစ်နှစ်ကိုတစ်ခါနှစ်ခါလောက်တော့စစ်တင်ပါတယ်GI screen GI bleeding ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဟိုဟာလုပ်တင်ပါဒါကြောင့်မလို့လေတချို့လေတစ်ပတ်စာပဲဆေးပေးတာနေမှာပေါ့လေနော်ဘာလို့ long term မသုံးစေချင်လို့အဲ့တော့အဓိကတော့ OA သမားတွေကတော့ဟို Tylenol ဟိုဟာပေါ့လေ paracetamol ပေါ့paracetamol ကဟိုဟာlong term use မှာတော့ဟိုတက်ဟိုစာ safe ဖြစ်တာပေါ့လေအဲ့တော့ paracetamol နဲ့ရရင်ရမရရင် pain level ဘယ်လောက်ဆိုမှဒီဆေးကိုတိုးတောက်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးပဲပေးပြီးပြောပြီးတော့ဟို answer ကိုပေးရမှာပေါ့Oh, this is another good question. Role of DMA in HIV patient with RA or SLE. So, yes, DMA is a multidisciplinary approach. We have an ID doctor, infectious disease doctor who manage the HIV separately. And then I consult with them. And then if they agree, then I use DMA. But in general, if their CD4 count is low, CD4 count is good, and then in the HIV is controlled, you can use DMA. Methotrexate TNF. That can be changed. Like we have many studies ongoing, but they are detail now လောလောဆယ်တော့အဲ့လိုမျိုး closely monitor လုပ်ပြီးတော့ဟိုသုံးလို့ရပါတယ် CKD stage 2 3 age or adult NSAID if you see CKD you don't want them to be in dialysis no you don't want them to die in a few years don't use NSAID stop NSAID why don't use NSAID in CKD Rituximab 3 နည်းလေးသိချင်ပါတယ် wow that is a little dangerous, I guess, for the general practitioner level. I do not recommend rituximab infusion in a clinic without setting off like kind of who are the card they machine rituximab infusion endorse low pharmacist can endorse low who fail who are residents ဆရာဝန်ဒါသူတို့ license ရှိပြီးသားဆရာဝန်တွေပေးလို့မရအောင်ကျွန်တော်တို့ specialist မှာပဲပေးရတယ်အဲ့တော့ကျွန်မဟိုဟာ rituximab ကိုတော့ဟိုဟာ clinic တွေမှာသုံးတာအားမပေးပါဘူးအဲ့တော့ကျွန်မသုံးနည်းတွေအများကြီးရှိရှင်ဟို website ထဲမှာကြည့်လိုက်ရင်သူတို့ရဲ့ rituximab website မှာကြည့်လိုက်ဘယ်ယောဂါဆိုဘယ်လိုကုလဲဆိုပြီးတော့ရှိတယ်လေအဲ့တော့အဲ့ dose အတိုင်းပဲသွားပါတယ်ယောဂါကိုသူ approve လုပ်ထားတာဆိုတော့ rituximab RA regimen different from the rituximab GCA sorry not GCA the GPA what now disease နဲ့မတူဘူးလေအဲ့တော့အဲ့ဟာအတိုင်းသွားပါတယ် What is the difference between C and S DMA C ဆိုတာ conventional DMA S DMA ဆိုတာဘာလဲမသိကျွန်မမပြောပါဘူး Simitet biologic agent dosing interval is fixed or variable. It is a good disease. It is a good question. Yes, that you should know. Biologic dosing fixed interval နဲ့သွားပါတယ် we don't normally adjust the biologic dose interval. Like kind of Luna Teyama 69ယောက်ကတော့ fixed dose နဲ့ပဲသွားပါတယ်ဒါပေမဲ့a very difficult disease like difficult to control disease or very stable disease after like 20-30 years of use solution I mean I should not say 20-20 but after like long standing like control disease solution ကျမတို့ dosage ကို in our interval ကိုနှစ်ခုစလုံးကိုပြောင်းပါတယ်နှစ်ခုစလုံး modify လုပ်ပါတယ်နောက်တစ်ခါ infusion တွေကတော့တစ်မျိုးပေါ့လေ infusion ကတော့infliximab လို့ခေါ်တဲ့ Remicade ပေါ့နော် infliximab infusion ကတော့အဲ့ဒါလည်း biosimilar ရှိပြီဆိုတော့ India မှာရှိနိုင်တယ်အဲ့တော့ infliximab ဆိုလို့ရှိရင်တော့ तू ကအစနဲ့က dose ကမျိုးစုံရှိတယ်လေ dose က interval မျိုးစုံရှိတယ်အဲ့တော့ Luna ရဲ့ severity ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့အဲ့ဒီဆေးတစ်ခုပဲ dose ကိုအမှန်တကယ်တော့ကျမတို့ပြောင်းတာဒါပေမဲ့လည်း off label use အနေနဲ့ကျမတို့ severe disease တွေမှာပေါ့ double dose လုပ်တာတို့ very stable disease တွေမှာ interval ကိုနည်းနည်းချလိုက်တာတို့တော့ကျမတို့တကယ် practice မှာလုပ်ပါတယ်ကျမမှာလည်းအဲ့လိုလူနာတွေရှိပါတယ်
Dr. Newman appeared good question. Kuna tu nigo to like lube wapono. What is a cardiovascular prevention in rheumatological disease? Rheumatological disease, yeah, nyai so pure aro who are pop, famous people, no, who pelu halumachama, RE role piolo pu, bido calmetine, RE or SLE bono, alumio, or most common and most topics. But RE solution le RE well control look who are treatment or well control, at least treatment of RE will improve your decrease your risk, no? My feel. Oh, I go down so right. Oh, sorry. How did Sapiolo Mayai, the Sia New Migo, and not a CD it in it, and I'll go screw down one. I see in your wali, or low am la. Yama stretching yaba, oh, time gale, which Europe's navy. Okay. That's Amaro, Amaro who are Amaro at the ball. Simply, yani. So the big topics less really. That's I'm not saying don't know that I'm pure in general. You just say that way pure UAB pure that. That's why Siaro Siamaru Miguni at the nom job, but I met it my Miguni on Yabe who hopefully I answer your question. And then hopefully I cover and then increase your knowledge of dealing with those difficult patients with those serious chronic conditions. So any Maru Baga closing remark sorry, some of the question I have to leave. Yeah. Oh, Vigo maybe it's Yari Rule, Nyai Chizu to my. A good jaro, Sena Lecho, or Maru, Chinial and Nyai, or Apchitaro, sorry. Oh, say she never your period, Totamia to Nyai Chizu to my. Gulautile, Chain baby, and Nyai Shimbiata, oh, go, oh, Pibizo, Shimbiata, Dia, or no, early Chizu to my. Gulauti teaching be at say lesson at Debbie, say, alone, let you to my. George, my point high and Saka, the chap, your me was sorry, one on your. Okay. Oh, but the Miabamia, Georgina, she did empty. Mamma in she or to check closing remark, Pio Mlandy. Oh, Chizuama. Maro de Miai put you see the webinar labor. If that may not have yet. It's like she was in our daily and not home. Seppi a don't chalo yarely. As I Jesus me Okay, now the couple, no? Happy New Year, Happy New Year to you all. Hope I the webinar, 2022 to Amaru Puega looked there, not so webinar lips by. Now, Nick Garo, now to come as now January time and Yamaru, Jen Summit, Shibai. Alome, no celebrate, the anyway. Happy New Year, Merry Christmas and Happy New Year. Along the Jesus to marry. Who's Nima Peluyari?